kik ni. Nipi ni hun nuamte nuam takpi in hong zatsak bek tham loin, tusun tuhun tulai santekin ah zong ama biakbuk siangtho sungah biakpiaknate a zangkhawm thei dingin ah hun nuam hun kilawmte hong ngahsak sawnsawn ahih manin Topa tungah lungdamna thu i pulak masa hi. Biaksamna Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua kong sim khit ciangin ah hun ap thungetna keiman kong zom suak ding a, tua panin ah Christian worship te in ah amau panmun hong la in ah amau hong kahto pah ding uh hi cih tua kisak hi ni. Lai Siangtho hong sim ning, Ezekiel a lian 33 a neu 8 le 9 ah, migilopa khat pen si ding hi ci-in kong gen ciangin amah a nuntak theih nadingin na hilh kei leh tua mipa pen a mawh nei-in si ding a, ahi zongin ama sihna nang kong ngawh ding hi. Nangmah in tua migilopa khat hilhkhol napi-in a mawh gamtatna a khawl kei leh tua mipa a mawh nei mahin si ding a, ahi zongin nang na suakta ding hi, hong ci hi. Thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim a nungta kong biak Topa Pasian, nangman a thupha nong pia a, zan khuamil hunte ah nong cing nong kem a, tuni sihna pana na thawhkik ni lah ahi Nipi ni zingsang hun hoihte ah nuam takpi-in na tate zingsang hun pha nong ngahsak khit ciangin, tu-in ah zong nangma biakbuk siangtho sungah biakpiakna teng luikhawm kik dingin ah Topa hong kipan hi ung. Hih biakpiakna kong luinate nangma min phatna hi taleh, nangma tungah lungdam kohna hi taleh, nangma tungah lunggulhnate pulaknate hi taleh, nangma kammal tawh kihanthotnate le Topa aw, kote in ka theih lohna khat peuhpeuhte Topa a theite khat ii hong hilhnate ka ngaih theih nading uh ahi zongin, kote in ah Topa ka theih thute uh zong a thei lote ka hilh theih nading uh ahi zongin, Topa Ezekiel sungah nong cih mah bangin mi khat ii mawhna ko tungah Topa hong kisik loh nadingin kote Topa nangman mizat mikim ka suah theih nadingun hih biakpiakna hunte sungah Topa aw, ka kitangsap bangbang Kha Siangtho vangliatnate le Kha Siangtho thahatnate a kipan, cidamna thahatna le lungpil sincimnate a kipan Topa in nangma minthan nadingin ka nuntakna uh ka kizat theih bangbangin ah Topa nong zat theih nadingin hih biakpiakna hunte sungah mimal kim na sathau tawh nilh ngiat ta in, na thuphate hong ngahsak ngiat ta in, biakpiaknate Topa nangma minthanna hong hisak ta in, ka hun le ka vai le ka nuntaknate khempeuh uh a thakin ka Topa Jesu min suangin na khut kua muan sungah ki-apin hih thu teng hong ngen ung, hong sangin Topa Pasian. Amen. Tuna worship te amau hun a pia hi pah ni. Hello, hello. Hallelujah. Amen. How are you, everyone? Okay. Late 150 neu 6 ca bangci hiam cih leh, huhsang thei khempeuh Topa phat un ci manin, i utna dingdingna, i hihna khempeuh tawh, i hatna khempeuh tawh Topa phat khawm ni. Amen. Amen. Phat ta hen. Kha vei lai. Huhsang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Amen. Leitung mi khempeuh, tuihawl suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Halleluiah. Gualzawhna tawh gualzo khin zo hi. Satan tawh gualzo khin zo hi. Sihna neu pan gualzo khin zo hi. Tawntung nuntakna Jesu mai-ah. Amen. Suahtakna, suah zel hen. Lamin a Pasian thuphan thuphan ni. Suahtakna tawh lam khawm ni. Come on, one, two, three, four. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Kei mahmah hiai. Kha bek lai, suahtakna. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Kei mahmah hiai. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Whoa. Whoa. Amen. Hallelujah. Amen. I biak Pasian pen na teng khempeuh bawl thei Pasian ahih manin, nothing is impossible. He can do everything. Nothing is impossible with God. Amen. Let's all praise Him. Through you, I can do anything, babe. I can do all things, 'cause it's you who give me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Amen. Not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I see, man. I'm not gonna live by what I feel. 'Cause deep down I know, deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Come on, everyone. Through you, I can do anything. Let's all declare with our faith. I can do all things, for it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Come on, let's declare. Nothing is impossible. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, oh. Not gonna live, oh, I'm not gonna live by what I see. Upna tawh nungta ding. I'm not gonna live by what I feel. 'Cause deep down I know, deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Let's sing, I believe, I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I'm singing, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, just you. Come on. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing's impossible. I believe, I believe. I believe, I believe. Sing it. I believe, I believe. Amen. I believe, I believe in you. Woo! Let's all give a clap for our God. He can do all things. Amen. He's the way maker and the promise keeper. Let us worship him by singing Waymaker. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Sing it one more time. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here. You are here. You turn the lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending, mending every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are, working in this place. Even when we don't see it, even when we don't feel it, He's working here. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop. Come on, let's sing it together. Oh, hallelujah. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. Oh, hallelujah. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop. You are way maker, way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 I lungsim khempeuh tawh Topa phat ni. That is who you are. Sang pen. Oh, lian pen, min ngai pen. Oh, you're the name above all names. Oh, you're the King above all kings. That is who you are. Hallelujah. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le tha. tawntung ta hen. Na vanglian tawntung ta hen. Min phatna khempeuh nangmah a hi ta hen. Topa Jesu min suang kiap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh i vekin a tu kik ni ei. Topan thupha hong pia in ah, kal khat khit kal khat Topan hong kalsuanpih toto a, tun zong Topan hong hehpih in i gelnate mah bangin ah August kha, August kha hi nai kei mah tawh. July kha 18 pana camping pawlpi Sunday school camp i bawlte Topan hong zawhpih in tuni kal thumna Topan hong zangsak ahih manin ah Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. In tuni hong kikhawm khempeuh a thakin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. A diakdiakin ah i camp hong makaih ding a, a ni kum a dong paisa hi ta leh tukum a thakin ah khatvei muak kikna nei nuam hang ei. Siamah Boinu le Siamah Cingsente a dinna pan, a tutna pan hong ding le uh maw, a dinna pan hong tu le uh hoih ken. Ok, khutbetna tawh khatvei pia in ah Topa min phatna, lungdam mahmah hang ei. In Arizona ko kithuah in ah, Arizona ka pai ma deuh in ah amau nungkal, ni nih ni in ah na tung ta uh. Ni nih Tuesday mate. In tua pan ah ahi suak uh hi in ah, in Pasian in ompih in hua lai-ah zong 12 tuiphumna va nei thei ung. In ei kiang zong Topan thupha hong pia in ah tuni zingsang in ah 19 Topan ah tuiphumna hong nei theihsak a. Hihte khempeuh pen hanthotna ci ni in ah, mi khatpeuh in ah tuiphum lo phamawh hi ci a a gen hi lo in ah, tuiphumna a kulna thu siamahte tungtawn in ah pulak ta ciang amaute in ah lungsim zawhna le a khensatna uh tungtawn in ah a kiphum ahihnate a den ciangin amau hong pulak in cin, hihte khempeuh Pasian ompihna ahih lam phawkin lungdam mahmah hang cih a masa in ah pulak nuam hang ei. Den ah i lasak mah bangin ah Topan amah nasepna na muh loh hang amah sep khawl lo hi ci ngiat ahi ve. Amah sep i feel ciang ah, aw, tua pen Topa nasep mah taktak hiam ci a, eite in ah i kisawh khak loh hangin ah Topa nasep tawlnga lo hi ci. Den ah i lasakna sungah maw, Mangla i sak in ah Topa nasep i muh theih loh hanga Topa nasep a khawl peuhmah lo hi. Nunga i Lai Siangtho simna Sawltak a lian 5, 6, 7 teng sim leng, Stephen Pasian Kha Siangtho tawh kidim tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, vantungah Pasian ziat lamah Topa Jesu ding hi ci-in ah ka mu hi ci ahi ve, aman pulak ahi ve. Ahi hang a dang ten mu thei vet lo. Aman a muh tak ciangin ah Pasian nasep pen khawl tuan lo a, midangte in a muh loh hanga Pasian nasep a khawl tuan ahi lohna a gen nuam hi hang e. Tua manin ah tuni in ah Pasian nasepna a mu thei dingin ah i mimal kim Pasian in ah kha mit hong vaksak ngiat ta hen. Pasian nasepnate i nuntakna mahmah tawh i kisawh khak nadingin zong Topa in ah i khut i khete Topa deih bangah i kalsuan dingin ah, den ah i lasak mah bangin ah i lungtang mahmah Topan hong lawn ding a kisam ngiat hi. Lungtang lawn lo in ah kha mitte kha bilte kihong thei vet lo. Tuni in ah naupangte zong a lungtang uh Topan hong lawnsak tak ciangah a kha mitte hong hong in Jesu hong mu in, aw, hi takpi mah ve e ci-a a taksannate mu i manin ah nakpi takin lungdam hi cih thu, thu masa in ah a pulak hi hang e. In Topan thupha hong pia in ah pawlpi thungetnate, kalsuannate Topan kalsuanpih toto a nakpi takin lungdam hang. In zing ciang a kipan in ah pawlkhat khualzin kipan ta ding. Koi a pai ding hia leh? Zing ciang a pai ding teng khut lam sin vua, zing ciang a pai ding teng. Nong ding to lai, nong ding lai. Ding to lai. Zing ciang a khualzin ding teng. Wah. Nasia mahmah maw taw. Nasia na tuki vua leh. Tua teng pen zing ciang a kipan in ah ZBCA khangno tendan ah nusuak zong kah ding a pai ding hi ta e. Nasia mahmah ding maw. En, ta ciangin ah, a neu pente zong pai ding. En, ni nih ni a pai ding om hia? Ni nih ni. Ni nih ni om lo, ni thum ni. Ko innkuan. Ko innkuan ci leh din ko lo mah thei yau la, mah wa la mah khat a tuamtuam a ding. Ni li ni, Pa Thangte maw, amau zong innkuan pawlkhat ci ni maw. Ni nga ni, ni nga ni a pai ding tam ding, ni nga ni. Ni nga ni zin tun ni a ciang a maw a pai ding peuhmah ni nga ni i tun kei leh lem lo. Tua manin ah Michael sung khualzin ding ahih manin ah Topa'n ompih nadingin ah a thungetna phawng ni cih hong pulak nuam ing ei. A zin lote'n zong hua tengah bang va hi uh hiam cih i muh theih nadingin ah live tawh kikhahna i pawlpi web ah ken zing ciangin ah kong zasak ding a. In ni nga ni panin ah, zin tun ni panin ah, Sani ni sun hun, nitak hun, Nipi ni sun hun, amau kiang nai 1 ci leng ei kiang 11 a zo siang ding ta ei maw, i thawh baih deuh kei leh maw. Hen, kikhop lap lo thei ding dan hi hang ei. In hong tung ding kal khempeuh pen siwei tawh kizom ding ahih manin ah, a pai ding tam ahih manin ah, hih biakinn ah biakpiakna om lo ding a, na lupna tung pan nang kikhawm thei ding hi teh, hi photphot ei. A tho zo nai lote'n maw, lupna ban ah kikhop thei ding ah, in live tawh kikhah ding hi cih a kipulak lai hi hang ei. In tua ciangin ah Michael sungah home cell, Sani, Nipi ni hun gelnate bangmah om lo ding a, a kal kik ciang a ding, nunga i sehsa khempeuh a kal kik a ding suak ding hi. Tua manin a kal kik ah Bethel veng pen Pa Khamte inn ah hi ding, Galilee veng ah Pa Khual Lunbawite inn hi ding in ah, Sani thunget ding pen kiseh nai lo maw? Mungnote inn. Ok. A kal kik Sani ni pen Mungnote inn maw? Ok, tua ding in ah na ciamteh un la. Mai kal hi nai lo maw? Na kiging khial kei un maw? Kuamah hong pai lo ding ahi. In kal kik ding maw? In tua ding in ah a kizasak hi hang ei. In ah nakpi takin ah lungdam hi cih thu pulak hang in ah, Topa'n hong ompih a, i sep i bawlna, i kalsuannate ah Topa'n hong tonpih ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah, i maingat lai kalsuanna in Topa'n hong tonpih nading ah kuamah peuh in ah thungetna tawh phawng ni cih pulak nuam hang ei. Tu-in ah action song te sam hi pah ni ei. Sunday school lamah te maw. Khut bengna tawh muak ni ei. watching Lifetree Kids. Free like a bird in the big blue sky, not a cloud or a care for a million miles. I won't worry, worry about a thing. God loves me and he loved me first. He rescued me when I was in a lurch, and I won't worry, worry about a thing. To the left I'll fly, fly, fly. To the right I'll glide, glide, glide. Oh, and I won't worry, worry about a thing. I'm gonna swoop down low, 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 then I'll soar up high, high, high. Oh, and I won't worry, worry about a thing. Free like a bird in the big blue sky, not a cloud or a care for a million miles. I won't worry, worry about a thing. God loves me and he loved me first. He rescued me when I was in a lurch, and I won't worry, worry about a thing. To the left I'll fly, fly, fly. To the right I'll glide, glide, glide. Oh, and I won't worry, worry about a thing. I'm gonna swoop down low, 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 then I'll soar up high, high, high. Oh, and I won't worry, worry about a thing. To the left I'll fly, fly, fly. To the right I'll glide, glide, glide. Oh, and I won't worry, worry about a thing. I'm gonna swoop down low, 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 then I'll soar up high, high, high. Oh, and I won't worry, worry about a thing. Yeah, and I won't worry, worry about a thing. Whoa, oh, oh, and I won't worry, worry about a thing. Hello. Hello, hello. Trouble comes in the darkness, I'll be waiting you for a brand new day. Oh Lord, you let me see. A song of grace as we praise you, we lift your name. Every nation will sing, oh Lord, we glorify your name. Sing a new song, a song of praise. As we praise you, we lift your name. Every morning and night, Lord, you are worthy to be praised. While I am breathing, Every morning, Lord, it's your grace that awakens me, awakens me. Every sunshine is like your love, it's never failing, never failing. When the trouble comes in the darkness, I'll be praising you for a brand new day. Oh Lord, you let me see. With a grateful heart, a song of grace, as we praise you, we lift your name. Every nation will sing, oh Lord, we glorify your name. Sing a new song, a song of praise. With all I have, with all I am. Every morning and night, Lord, you are worthy to be praised. While I am breathing. I won't stop praising you. I will give thanks for what you've done. I can't live without praising you. I will get loud when I praise you. I won't stop praising you. I will give love for what you've done. I can't live without praising you. I will get loud when I praise you. With grateful heart, a song of grace. As we praise you, we lift your name. Every nations will sing, oh Lord, we glorify your name. Sing a new song, a song of praise. With all I have, with all I am. Every morning and night, Lord, you are worthy to be praised. While I am breathing. Na sia i maw taw, muh nop la muh nop, siam la siam. I tate bang pulpit tung khawng i muh ciang i lung bang na nuam kei in ah, Pasian in ah nakpi takin ah thupha hong piaksaknate i mu a, hong hilhsak siamahte tung mahmah zong nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Mai kum ciang ah zong tua sa na sia zaw dingin ah i lamen lai hi. Topa'n thupha hong pia ding a, mailam ah i tate pen pulpit tung vive ah a nuamsa semsem dingin ah Topa'n sathau nilhsak ngiat ta hen. Tu-in ah a banah pai ni in ah, sumpi donna lamah pai ni in ah, den a siapa hong zaksak mah bangin ah maikal pen ei kiangah kikhop om lo ding ahih manin ah, en khabei, lampian khabei, nipi tawpna ta i zat zel maw? Ei kiangah CY hong tun ciangah i CY zan pung ngui ding, i behlap nadingah i khon zel pen maikal ah om lo ding ahih manin ah, tuni-in ah den ciangin ah sumpi don khit ciangin ah a kizom in ah tua dongsuak pah ni cih tua a kizasak kik hi hang ei. In ah, tu-in ah sumpi donna pai ding a, sumpi don sungin ah i siamahte in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi maw? Tua ahih manin ah sumpi hong donsak dingin ah, Pa Khai Sian Khai le Pa Thang Suan Pau, Thangpi pa, amau nih a cial hi ni. In no nih in ah sumpi hong donsak un la, Tua sumpi don khit ciang siwei zan pungui zong hong donsak suak pah lai unla, ina Lai Siangtho kong sim khit ciang ina siamah nu maw, siamah Masi nu ina sumpi apna thungen ang neihsak ding a, tua sumpi don sung ina i siamahte ina Pasian min phatna lang nei ding hi ci. Sumpi dong ding teng pai unla Lai Siangtho simna nei pah ni. Lai Siangtho sim, mun khat sim ning, Galatia lian 6 a neu 7 ah, Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Sumpi ap. I vekpi in ah lungsim ah thu ngen la ken a gingkhiatna thu ngen ning. Halleluiah, a vanglian a siangtho kong biak ka Pasian, na min kong phat masa uh hi. Na sisan tawh na phusa ZACC pawlpi nangmah in a thupha nong piak a, Topa, tuni in zong na thawhkik ni Nipi ni siangthote khatvei nangma biakpiak nadingin ah thupha nong piak a lungdam ung. Nangma kiangah hong pai, nangma biakpiakna hong lui na tate khempeuh Topa Kha Siangtho Pasian hong lawng inla thupha hong pia in. A masa in ah Topa ka Pasian kong paipih uh. Topa Pasian ka mawh ka khialhnate hong maisak inla, a thak in ah lungsim thak nuntakna thak tawh Topa nangmah in ah Kha Siangtho Pasian hong lawng in thupha hong piaksak in. Ko pen Topa hong pai hi lo a, nong piaksa thu sung panin ah Topa phalna tawh Topa kong paipih uh ahi. Pa Pasian, nong nget Topa nang a ahi sawm a khat hong paipih mite ahi zongin, cikpiakna ahi zongin, Topa phalna a tuamtuam tawh Topa nangmah kiangah hong paipih na tate nangmah in a thupha hong pia inla, kamciam pia lo Pasian na hihnate, na vantung thupha kongpi hong hon inla, a nuntakna uh ah Topa na hoihnate Topa a mu ngiat nading uh in ah thupha hong pia in. Tham lo bek Topa, na gam na lei a ding, na minthan nading le Topa na gam zai nadingin ah Topa nangmah in ah hong zangsak inla thupha hong pia in. Dente zong Topa, Topa Pasian, nangma min tawh Topa Pasian, aw Topa hong pai ding, Topa Pasian aw, Topa mailam hun ciangin zong Topa ka Pasian, nangma i mizahte le mi siangthote vak nadingin ah ahi zongin, Topa Pasian zindo nading hi zongin, Topa ka Pasian kipiakkhiatna le Pa Pasian aw, Topa sumpite zong khatvei Topa dong lai ding ka hih manin ah, tuate zong Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, Pasian a pia mimal i khut le khete nangmah mah hong zang inla, na minthan nadingin ah Topa hong hisak ta in. Topa Jesu min tawh na khut kua muansuah, hih sumpite apin lungsim kithutuakin thu kong ngen khawm uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Testing. God is good all the time. God is good all the time. Tuni kang lasa ding uh pen Kuro Valley maw. Na khempeuh ah Pasian bek hi. Pasian bek maw. Lam op lohna ah lam siam Topa hi. A sisa gute zong a hingsak thei Topa. Halleluiah. Tua la tawh ko ni in Pasian phatna ang nei ning hi leh. Which one is good? Halleluiah. ထိုဖုရားကို လက်ခုပ်တီးပြီး ချီးမွမ်းကြရအောင်။ Vangliatna, minthanna, uzawhna i Topa in ngah ta hen. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Topa Kha Siangtho Pasian in mimal khat ci hong lawng ta hen inla, amah thu sungah nuamsa semsem leh maw, amah phat nuam semsem in mimal khat ci nuntakna Pasian in thupha a thakin hong pia ta hen. Topa sisan tawh phusa ZACC pawlpi tuni dong ci hong kalsuan in Topa hi. Kha Siangtho Pasian hi. Ei i hanciamna, ei i bawlzawhna, ei i sepzawhna tawh hi lo zaw in ah, i sepna, i bawlna mihing i hih manin ah a sem ahi a, ahi hangin ah a tangtungsak le a gualzosak Kha Siangtho Pasian hi. Halleluiah. Topa in ah minthanna ngah ta hen. Tuni in ah lungdam koh nuam ing maw. A masa in ah Topa tungah lungdam koh nuam ing. Dena kong gen bangin ah mihing pen a bawl a sem ahi a, a ngaihsun a geel ahi a, a hanciam ahi a, ahi hangin ah a gualzosak thei leh thupha a pia Topa hi. Tua pen i nuntakna i sih dong cianga i tel ding thu hi. Maw, Mangte in ah top secret ci-in ah, ei in ah tua Pasian neih i hih manin ah Topa tawh lungdam ing. Tua ahih manin ah tun zong Sunday school a dingin ah thu ngen in ah, Topa aw, tukum ci-in ah Pasian in ah thupha hong pia a, camp te zong in ah last minute ci ding hiam aw, tua camp ah Topa in ah a hoih pen hong pia hi. Lakeview Camps. Topa in ah a hoih pen hong pia. Bang hang cih leh a beisa hun ah zong a hoih hi lo, hoih mah in ah gamla in ah tua pen nai zaw leh tua ciangin ah nuamsa zaw, siamahten zong nuamsa, naupangten zong nuamsa maw. Paina, suk pai to paina, amah gamla lo in ah Topa min tawh, tua bangin ah Topa in amah a hoihnate hong musak manin ah Topa tawh lungdam masa hi hang, Topa tawh lungdam ko nuam masa ing. A nihna ah i pawlpi tungah zong lungdam mahmah ing mate. Pawlpi in ah, aw, eite adingin, khangsawnte, naupangte adingin ci-in ah, na ngaihsutnate tawh, sepna bawlnate ah nung panin ah hong panpih mate. Hong panpih tawntung hi. I pawlpi tungah, mimal khat ciat tungah Topa tungah lungdam masa ing. Maw, Topa tungah lungdam, pawlpi tungah lungdam ing ci-in ah, Topa tungah lungdamna ka ko khit ciangin ah pawlpi tungah ko ma nuam masa ing maw. A nihna ah hong pai siamahte gim mahmah hi. Non tua ei i camp ah hong pai bing pen a sak leh amahte a bah bah mah, Arizona hi pen, Arizona pen ei kung pan a maw. Georgia, Atlanta, tua ciangin ah Illinois, Indianapolis, Kentucky, a tuamtuam ah settaih ah hong pai hi. Pasian i tate dawimangpa i khut sung pan ah dawimangpa hencip ahih manin ah tuate pen maw, Pasian tate Pasian kiangah a puak dingin ah a kipengnget, gim hi tawl hi ci lo in ah Topa min tawh thasanin Topa tha tawh hih dong ciang hong tung a, tua ciangin ah a mabante om lai. Hih panin ah 27 ciangin ah pai lai ding siamahnu, August zong om lai maw. Tua khamangthangte ve. I mat nuam ah en mi khamangthang ci-in ah, hua a gamlapi un ah, hih ah i tate ve maw. Jesu kiangah na tut kei leh nang mawhna hi aw, Ezekiel 33 dena, a honna maw, hun honna Lai Siangtho sungah nang theih napi in ah na gen kei leh amahte mawhna nangmah, amahte nuntakna nang kiangah kong ngen ding hi ci ve. Tua hi ciangin ah i hih theihna maw, i tate i nuntakna kha pen Topa in ah thupha hong pia, tuni in ah en zong i hih theih bang bawl in ah, Topa kiangah tun i tate beisa hun ah lunghimawh mahmah in ah, aw Topa, ci-in ah ka in ah tun ah kei ka lungmuang ta. Bang hang cih leh a beisa kum ah a kitelte in ah Jesu a sangte um ah tukum zong hong om hi ciangin ah Topa tungah lungdam mahmah ing ci-in ah siamahte tung le naupangte khempeuh tungah lungdam ung. Tua ciangin ah keimah dingin ah Topa piak thuphate, mate, Topa piak thuphate sik lo in ah tate ading, mate, mailam ading, Pasian gam lele ading cih tawh phalna takpi tawh hong pia maw, a tawm a tam hi lo in ah hong pau mi khempeuh nu le pate tungah zong hi zongin maw, lungdam ing. Tua ciangin ah, tua hong pau in nu le pate tungah lungdam ing. Nu le pate bek hi lo in ah tang le liate zong om lai mate. Halleluiah. Tangte zong pa, tang kici ciangin ah, tangval laite le ngaknu laite zong pa maw. Tuate tung zong nakpi takin lungdam ing maw. Tuate zong lungdam ko ing. Bang hang cih leh a mangthang kha adingin ah Topa piaksate khaici hong tuh ahih manin ah lungdam a, na vekpi un Topa in ah ama hoihnate, mate, khamangthang tampi tampi matna dingah na pau hong khah ahih manin ah Topa in ah nang tungah zong lungdam hi cihna pen hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah hong makaisak siamahte tungah zong lungdam hi. Khatvei, siamah Masi, siamah Nuamnuam, siamah Didim, siamah Lulu, hong ding sin aw le. Naupangte hong makai, i tate hong makaisak hi. Khun peng uh le maw, lungdam mahmah ing. Lungdam hi le, siamahte. Tua ciangin ah, camp ah maw, nasia takin ah, buai ci taka, buai mahmah. Siamah Tegel, siamah Masi le Nuamnuam tungah zong lungdam sawnsawn in maw, na gim na tawlna khempeuh Topa in ah hong ciamteh ta hen maw. Tua ciangin ah music vante hong hisak, music vante hong buai hong tak lai hong pai in ah, hong set up sak hi. Sia Khawl Tawng tungah zong lungdam mahmah ung mate, Sunday school lam pan zong. Topa in ah amah i pinna siamnate Topa gam le lei a dingin ah hong zaksak semsem ta hen. Topa tungah, tuate khempeuh tungah lungdam ing. Mimal khat ciat genkhialhna, tua ciangin ah, bangci ding hiam aw, kisapnate om leh hong theisiam unla. Sum le pai tawh hi zongin, neh le dawnte tawh hi zongin, hong pau in mite maw, ningkum a zong om a, tukum om ahih manin ah lungdam ing ci-in ah Sunday school lam pan hi zongin, siamahte tangin ah lungdam kong. Tua hi ciangin ah pawlpi in ah, bangci ding hiam aw, cih tham lo zong bel ci nuam kei ning ah, hanciam takin ah maw, siamahte i hong itna le hong bangci ding hiam aw, a tha ngalte sik lo in ah, Topa gam le lei a dingin ah, hiah hong pai tangtan a bawlna sepnate tungah lungdam kohna pawlpi in zong neih nuam man ahih manin ah, siamah Tegel tungah lungdam kohna lai pia nuam ing maw. Tua hi ciangin ah lungdam koh dingin ah, lungdam kohna laite siamah Tegel hong sangsak inla maw, hong piaksak dingin ah i pawlpi kem siapa hi, Siapa Cial Ni le Siamah Reverend Vung Dim, Siamah Bawinu. Masi. Mata. ZACC pawlpite a tam, Pasian gam le lei a ding maw, Pasian gam a ding khamangthang a tampi a man pawlpi ahi nading Pasian in thupha hong pia ta uh hen leh. Lungdam ei. A nihna ah Siamah Cing Sen. Lungdam ei, hong piaksak siapa tungah zong lungdam ing. Hihte khempeuh Topa minthanna hi hen la, mailam ciang zong Pasian gam le lei a ding ahih leh pau in, i sang ding vantungah maw, kham lukhute nang tun bangzah ngah maw, nang tun bangzah khol ta. Siamah nu in ah ka hong kem banah ken leitungah khol lo, vantungah ken khol, vantungah investment ka bawl hi ci maw. Tua ahih manin ah tuni in ah na gel, na bawlna khempeuh pen vantungah i san ding thaman hi cih pen a thakin ah hong gen nuam ka hi hi. Mimal khat ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam. Halleluiah. Topa hoih hi, halleluiah. Topa hoih hi a tawntungin maw. Topa hoih hi a tawntungin cin thumvei tangko ni maw. Bang hanga thumvei bek kibawl a hiam bel thei keng. Thumvei maw. Pongmana i bawl dan. Khat nih thum ci ni leh. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Khut beh zeze ni ei. I Pasian a hoih pen Pasian hi. Halleluiah. A hoih pen Pasian. It hoih pen Pasian maw. Tun bel အခုချိန်ဆုချီးမြှင့်ဖို့နော် ဆုချီးမြှင့်ဖို့ရှိတယ်။ Okay guys, hih su piak masang maw, su piak masangin tuni tui kiphumna tawmcik maw, ang pai zo lote zong, ang paite zong maw, i a thei kik nading amah teng bel tui sungah kiphum in a upna zong သတိရမလားမသိဘူး သူတို့တွေကတော့ ရေနဲ့တော့အလုပ်ရှုပ်နေကြတယ်။ Ahi zongin upna lakhia ahih manin တစ်ချက်လောက်ကြည့်ကြည့်အောင်နော် တစ်ချက်လောက် mei teng kha phot ni. Hold on, hold on. မီးတွေ ခဏလေးဖြစ်၊ ခဏလေး မီး၊ မီး။ Hold on. မီး၊ မီး၊ မီးထင်ခါနီမော။ ညော ခဏလေး မဟုတ် မီး။ Okay. အသံလေး နည်းနည်း ချက်ရအောင်လေ။ ဟုတ်ကဲ့။ Hold on minute. Sound နဲ့ဆိုရင် ပိုကောင်းတယ်လေ။ အသံမရဘူးလား။ ဟုတ်ကဲ့။ Okay. အသံရမလား။ အော် ပိုင်လဲ အဆင်ပြေစော်မော။ Can you all see? Can you all see? Okay. သီချင်းထည့်ထားလား။ My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Come on, every voice. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's dressed in his righteousness. Hih pen heaven citizen hi na maw? American citizen i hi bel ei proud mahmah maw? Ki-angtangsah mahmah in hih pen bang gam bang gam tawh kiteh thei lo vantung gam hi, so, mi suahna hi. Halleluiah. Satan ta pana Pasian ta suahna, Pasian innkuan sunga kau ngei nai ngan ta maw? Thupi mahmah, leitungah a thupi pen hi ei. Hih vantung gam mi suah lohna tawh na pei kha zenzen leh, leitung pan na pei kha zenzen leh mei kuangpi sungah om ding maw? Lauhuai peuhmah hi. Bangbang hileh Pasian i thupha tawh 19te tuni Jesu bawlsa kum 2000 lai-a maw? Jesu bawlkhiatsa Pasian i gupkhiatna pen tuni hong sang thei i hih manin Topa tungah lungdam ko piapiana lui ing. Halleluiah. All right, guys, now is the award ceremony. Excitements. All right, this award is available for everyone. I told you before. All right, so this award, when I came here, I do not know who is going to get this, but I told you all that this is available for you. Everybody must work hard, okay? Because it's limited. All right? It's not for everybody, but actually, the first time, it is for everybody. All right? You are giving a chance, but I told you that you need to make decision. All right? Okay, how many of you memorize and remember Revelation 22:12? Look, I am coming soon, and my reward is with me. I will give to everyone according to what they have done. Right? So now, we have got 11. One, two, three, four. Can you count? One, two, three. So the campers, all the campers, 21. Only 11 are going to get this. All right? And even in heaven, today, 19 of you come to acknowledgement that Jesus died on the cross for your sin and become a heaven citizenship. But let me tell you guys, that is just for your name and is in heaven. All right? Your name should be in heaven. But the reward, listen very carefully. What Jesus say, "I will give everybody according to what they have done." That is, you need to what? Work hard for the kingdom. Do you understand? So likewise, this award is represent and reflects that we are having reward in heaven also. What you have done for God, how you live, all right? How much you give time for Him. It all counts in heaven. It's called what? Award ceremony in heaven. I told you there's two books. One book is the book of life, the book of Lamb. Whoever come to acknowledgement of Jesus Christ as Lord and Savior, acknowledging that the gift of God, the grace of God, all right, can go to heaven. But that doesn't count. Reward is in heaven. The reward is what you did for the glory, the kingdom. Amen. So it counts, not just for this kid. Reward kici ciang maw, suh kici pen vantung gamah Mangmuhna 22, 12 sungah maw, kei kang pai hun nai mahmah ta hi ci. Tua ciangah mi khempeuh a bawl a sep bangin thaman pia ding hi ci maw. Vantung gamah i min op pen thaman hi nai lo maw. Pasian i hong bawlpihsa gupkhiatna i sang hanga maw, maina ngah in vantungah i min om maw. Tua pen thaman hi lo. Tua khit zawh ciangah Pasian dingah bangci nungta, i hun bangci pia, i sum le paite bangci zah maw, bangci Pasian dingah khensatna nei ci tungah reward ngah kikna ngah kiat hi maw. Tua hin tuni zong naupangte 21 hong kah hi. Ahi zonga hih ah suh pen 11 peh om maw. Hun khat ngah lo ding hi pah. 11 peh ngah ding. 11 out of 21 is going to reward today. Guys, This is just reminder that heaven, let me tell you, we are longing, even on earth, we are just making effort to receive the award. Hey, how much more in heaven? It's for eternity. You understand? So make decision to live for Christ. Okay? I teach you enough at the camp and also on Thursday, Friday, and Saturday. All right? We've been learning a lot. So keep that in mind. Don't forget. All right? Be wise. Who is the wise person in the world? Whoever follow and live according to the will of God and the word of God. Amen? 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 Can you say louder? Amen? Good. All right. Don't forget. Okay? So we are going to announce the award. I would like to call Pastor Ching Sen and Siama. Yeah. Everybody clap your hands. Let's just welcome them to help. All right? အဲ့ဘက်ခြမ်းမှာနေပြီးတော့ ဆုပေးတဲ့ခါမှာ မြင်ရမလား ဓာတ်ပုံရိုက်ရင် အောက်တစ်ချက်လောက် ပြန်ချရအောင်။ အဲ့ပေါ်မှာ ပေးလိုက်နော် ဆုကို။ ဒီကနေပဲ သွားပေးလိုက်ပါ ရပါတယ်နော်။ Best students ဒီကနေလား။ မဟုတ်။ Okay. All right. So, okay. All right. Now I just remember who is getting, because we, you know, last night we really thoroughly checked all of your exam. Not just last night, day before, yesterday also. Okay? We just check all your A to Z Bible verses and also the test and the characters, you know, all throughout the camps since Tuesday. All right? We've been watching at you. I told you. We told you. We give you inform, right? You are informed. So, all right. The first award. Oh, yeah. Okay, again. All right. Okay. Now, which award you want me to announce first? Best student? Which one? A to Z. Okay. So let me listen. Today is your day. All right. So, okay, A to Z award. Hih pen A to Z kici maw, A to Z Bible Award kici in, ken Lai Siangtho tang 26 maw. A pana Z dong maw. Z, A Zo pau hi leh Z maw. A to Z maw. A hi leh all scripture is God breathed ci dan a maw. Lai Siangtho a tang le chapter le verse. Chapter le verse pen a lian le a neu maw. Tua tawh gigel din A to Z cin 26 pen ni thum sungah a ngah ding uh maw. Tua pen ken bawl tangtangin naupangte Lai Siangtho a una sim uh maw. Tua sunga bangmah a khel lo, mayun mashibu, a maw, a una a vekpi a a gel theite maw. Khat khat bek khat ten. Some of you just wrote without Bible verse, okay, without script, chapter and verse. Some of you write, you know, you try your best. All right, you try your best. A unin bel hanciam mahmah uh maw. But after all, we thoroughly check, and we have only three, and we found three people out of 21. All right? Woo! Okay. All right, let me announce A to Z Bible verse as per request by you. Okay? So, A to Z award pen thum, mi thum maw om. A pana Z dong, a khel lo, a tang le, a tanggol le, a tangneu. A khat, a lian le a neu maw. A khatna a nihna mashibu. It's all the same. All right? So, okay. Let me announce 2022. Make a sound, make a sound, make a sound, make a sound, make a sound. 2022. Reaching Heaven Summer Bible Camp, ZCC, ZACC, okay. ZACC Summer, Reaching Heaven Summer Bible Camp 2022. A to Z Bible Verses Award goes to Nancy Hui. Come this side. Yeah. Stand kind of, not through. Go there. Uh-oh. Everybody, give your big hands. All right. Go and stand there somewhere. All right. All right, the second, this is not first, second, third, right? The second person who is getting the A to Z Bible verses. Let me tell you, Nancy never have any wrong, even comma and all capitals. Everything exactly, all right? And, all right, the second person for A to Z Bible verses goes to who? Don't say me. All right, Pa Lian. He's not here? Pa Lian's not here. All right, the brother can come and get it. Son Mong. Yeah. He looked like him, okay? Even when he talked, I was like, "You sound like Pa Lian." All right, everybody. Woo! Okay. All right. I'm sorry for him, but all right, the third person for A to Z Bible verse award goes to Tete. Everybody. Woo! Good job. Good job. All right. So the second thing that I would like to say for the best student, I told you the test. Whatever I teach you, all the same. Okay? When I teach you, I try to get your attentions. I even had what? Stick. Remember? Because I really want everybody attention. When you pay attention to the word of God, you will receive it. All right? So, by thoroughly checking, let me tell you, everybody did a good job too. All right? You all make yourself available. If I can bring all the award, you know, you will all get it. But we need to choose the best of the best. All right? So, okay. So I have got two person only. The best, the best of the best. They trying to write it down. All right, as they learned. Exactly what I expect. All right, let me announce. ZC, ZACC. ZCC. There's a lot of ZCC. So, ZACC 2022, Reaching Heaven Summer Bible Camp. The best student award goes to Nang Khai. God bless. All right, guys, give you a big hands. All right, I have only one left for the best students. You all, as I told you, you all did a great job, but sometimes, you know, you missed it, all right? I told you seventh day of creation, some of you missing it, you know, missing the place. Some of you write, you know, third day of creation in the fifth day of creation. Something like that. Not just that, you know, everything I was very detailed, as you know. I'm very disciplined and detailed. All right? So the second, not, this is not second end, second person. Second person of the best, everybody make a sound. Best Student Award of 2022. ZACC, Reaching Heaven Summer Bible Camp goes to Sian No. I'm sorry, girls. I don't know how. I'm expecting one girl, one boy. But, okay. That is it. Good job. God bless. God bless you. Okay. Before we go to the best group awards, this is the co-writer. Oh, sorry. Dena tua a sangte maw. Tua pen Tuesday pan maw, Tuesday pen ni nih ni maw, nipi zaw ni nih ni pan, ko a man ta dong a Lai Siangtho ka hilh teng e maw, tua teng setsei kik e. A un in bel siam mahmah e naupangte maw, siam mahmah hi zong a, a siam penpen. A siam pa hi lo, a siam penpen hi ciang a, a siam penpen suh maw. Tun bel co-writer kici in, siama teng in en maw, pastor te, siama teng in en, kei ka khan bel maw, Lai Siangtho khan bel, koima tang ngam lo maw, sinpia mahmah. Everybody behave in my class. Thank God for that and appreciate you for that. But hih pen a an neh hun maw, tua ciang a kimawl hun ci dan e. Tua teng khempeuh sung pan a thumang penpen. Maw, na vekpi un thumang ahi zong thumang penpen hi kik leuleu. Bang hang ci leh kan ni beh nei maw. Tua hi ciang a, the best of the best, right? The best co-writers of the best co-writers. All right? Let me announce. Hold on. Okay, so this award, I don't know because, you know, I only check your test because I teach you. This award is by all the teachers, all the leaders, okay? So, all right, let me announce. You all are behaving good, but sometimes you just mess up a little bit, okay? You all knows it. All right, let me announce. 2022. 2022 ZACC Reaching Heaven Summer Bible Camp, the best co-writer. We can also got Citizen Award. Goes to, everybody make a sound. Woo! This best co-writer need to involve in everything. If you are very keep quiet and if you don't participate, you are not getting this. All right, you must participate and obedience. All right, why sin enter into the world? Because of one man, Adam's what? Everybody say it. Disobedience. So only obedience got this. Okay? All right, goes to Nempi. All right, guys. All right, I have got one more. God bless. I have got one more. All right. So let me announce one more time. 2022 ZACC Reaching Heaven Summer Bible Camp. The Best Co-writer Award goes to Pano. Good job, everybody. Woo. God bless you. Okay. All right. Guys, would you, like, I mean, three different group here and another three different groups come here. You know, separated it with your, no, no, you go there. I mean, like, with different, you are different trophies. All right, come three of you here. Okay, you're good. Very good. All right. Could you please step down? Oh, no, no, not too much. Kai, step back. Yep. Yep. Oh, there's four. Yeah. Okay. Shano, come this side. Okay. Okay. You reach a little bit. Yeah. All right. So this is the best group award. How many group we have? How many cabins? Five. I have only one cabin that to choose. I told you from the beginning. All right. So that's not my choice. You all behave in my class. I'm very thankful for that. But wherever you do, do it for the glory of God. That's what we teach you. All right. All the cabin leaders, you know, all the leaders were choosing only one group because I told you only one is going to be chosen. Okay? So let me announce. We have five. Do you remember those five cabins, names of the cabins? Israel, and then? Huh? New Corn. Group names, yeah. Ark of the Covenants, Israel, the Lord is my shepherd. The Lord's shepherd. What is the Lord's shepherd? What is the meaning of the Lord's shepherd? Who named that? The Lord, say, "The Lord is my shepherd." You are not the Lord's shepherd. Okay? Okay. The Lord is my shepherd and the book of life and Daniel. Okay. We just make you choose your own name and just what, a little bit messed up. It's okay. No problem. All right. So we choose one group from five. Hih pen the best group award kici in cabin nga om maw. Cabin khat ah tangval thum in cabin thum ah leader sem maw. Tua ciangah nungak nih in cabin nih ah sem. I cabin leader teng pen Nang Khai, Pa Lian, Mumung, tua khit zawh ciangin Nancy tawh Sung Sung hi in. Tua cabin leader teng in a cabin naupang teng maw. Tua teng pen kem maw, kem. Kem in, they need to be very, very, you need to be disciplined, right? Tua ciangah, ko tua tengah a kihal thei tengin, koi group pen maw, a hoih pen, thu a mang pen cia khen kik maw. The best group kici in. You all know what the best group is, right? I explained to you and make sure that you understood. So you all have a chance. All right? All right, let me announce. Out of five group, there is only one group that we need to choose. All right, let me announce it. 2022 ZACC Reaching Heaven Summer Bible Camp. The best group of five groups. Okay? Award goes to, should I tell the cabin leaders or the group name? Group name? Did you all remember your group name? Don't just stand up, okay? That's if it is not your group. Okay, let me just announce with the cabin leaders, all right? So I will announce the, sorry, the cabin name. Goes to, goes to, okay, let me announce the group name. Israel. They don't know, so I will get it. Let's just share. Mumung. Oh my. Where's Mumung? Oh, the leader is not here, sad. Mumung groups, do you remember where you belong to? All right, come up, guys. Ha, he should be here because this is award ceremony. Stand up somewhere there. Okay, two of you, come here and stand here. Stand this side. Kakai. Everybody clap your hands. And Samuel, go to that side. Yeah. Oh, no, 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 they cannot get like that. It's okay. Yeah, because, all right. Son Mong is fine. He look like Palian, so I'm fine, okay? Mumung is not Sung Sung, so it's all right, so you can step down. You can step down. So we are going to take a picture. All right, this is for Mumung. Okay, we all take a picture. No, no, come. And Mercy, you need to come here. So we all are involved in the camp. So. 来来来，ပြန်ထားရအောင်။ Baptism certificate ဒါကိုပဲ ဒီလိုပဲ ထားလိုက်မလား။ Baptism certificate လာအောင်မယ်ဆိုတော့ နော်။ Certificate ဒါပေမဲ့ certificate က ဟိုကနေ ပိုလှမယ်ထင်တယ်နော်။ ဒါကို ပြန်ရွှေ့မယ်။ Give me your trophy. အဲ့မှာပဲ ထားလိုက်မယ်။ Stay there. Okay, hi koih to ni na. Tuiphumte lemat maw. Tua bel letsong zong hi lo. Khatna zong nih hi lo, nihna zong hi lo maw. Tui a kiphumte bek ngah ding hi maw, kei ciang maw. Topa Jesu ka gumpa ka tanpa hi ci-in ah sang a, mite mai le Pasian mai-ah teci a pangte hi a, tuate pen tuni a kipanin ah leitung i nuntak tantan Topa teci dingin ah Topa nungzui ahihna, tuni-in ah pawlpi min tawh a kipia hi a. Tua ahih manin ah hih pen manpawng kikoihsak pen mun khat ah sen ziau dih lo in ah, inn ah, kei pen tuni-in ah vantung gam mi ka hi ta hi cihna thu ahih manin ah, en tua pen suan ding hi pah lel maw. Kawmsuan hong kipia pen hoihtaka suan ding le mite mai-ah zong hih pen Pasian ta na hihna kilatna hi cih zong hong phawksak nuam ing ei. En tua manin ah, hih piakna, Siama nung paito leh, na khat leh a mel, na khat thei dih ciang, Siama Bawi nu nong piaksak leh zong hi pah lel maw. Min si hin, keimah nong sam ning en ah. En, kholo hih pen gik leuleu leh, nuai a koih kik leng hoih zaw dan ding hi leh kilawm. Ok, a khatna ngah cih tuan lo maw, a tungah omte a kipia masa hi lel maw. Ok, Nelsian Nuam, Nuampi. Man zaih uh leh lawm. Tua ciangin ah Zen Sian Nem, hong zom pah uh leh. Man zaihna hoihtak na en vua leh. Tua ciangin ah Esther Nem Suan Cing. Suan Lian Mawng. Nang Muan Thang. Agnes Mang. Oi Hoi Kim. Niang Len Cing. Nian Deih Nem. Pau Khan Lian. David Mung Biak Sang. Pau Suan Lian Mang. Khup Sian Khai. Lang Lian Pau. Piang Sian Khual. Wait, wait, wait. Wait. Vung San Lian. Wait. Wait. Lian Sian Tuang. Nang Sian Thang. Go Sian Cing. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni ei. Amau mimal khat tung panin a teci panna ci-in ah, na khat ding pulakna neisak nuam hang in ah, ahi hangin ah tuni i hun sau tai ciangin ah maikal sawn ah maw, maikal sawn ciangin ah amau a nei kik dingin ah tua seh ni in ah, tu-in ah thungetna hun lamah paisuak pah ni in ah, a huam thungetna pulak nuam dang i nei dia? A dang special deuh om kei leh, a diakdiak in ah lungdam koh ding tam mahmah hi. In tua i muh teng khempeuh panin ah, Topa Jesu a sang lian pen 16 maw. In tua lo, amau a nuntakna Topa Jesu tawh a kisawhsa le Topa Jesu a sangsate in ah a om pen thum in ah, a dang zong hong pai dingte om lai in ah, mailamah Topan lem a sak tak ciangin ah a hoih pen dingin ah hun gel kik ding hi hang ci zong pulak nuam in ah, in hihte khempeuh Topa man ah hong ci hong kepsak ding. I gengen mah bangin ah hih pen tate pen Khazih sungah hong suak pan ahih manin ah naungek hi pan hi. Tua manin ah nu le pate in ah hoih taka Topa deihna tawh kizui a, Pasian thu nawizu hoih taka i piak ding tavuan hi. Pawlkhatte in ah tuat kha ding, siate tavuan hi ci-in ah, siate tavuan hi khin lo in ah, nu le pa pen a nai penpen ah om ahih manin ah, nu le pate in ah tate i lamlah ding kisam hi. Tua manin ah Paul in a gen tawntung, Paul in ah, kong cih bangin gamta in, ci-a gen ngam ahi ve. Tua mah bangin ah ka gamtat bangin gamta in, ci-a gen ngam ahi ve. Naupangte in maw, nu le pa kampau bek ngai hi lo, i gamtat i luhek zong hong en in ah, i gamtat i luhek dan ah amau zong hong zui ding ahih lam phawk ding hi hang. Tua manin ah ei paunak ah bang ei ta, aisa a pheipai, a no a pheipai hi se ven maw. A pi in ah, nang bang dia pheipai daidai ni a, a cih leh, e nu aw, nang zong a pheipai si, ci-a i tate khawng i hilh nop a, ei khawng i pheipai daidai leh, en tate in zong hong kawk kik ding ahih lam. Cihnopna ah, nu le pate pen Kawlte in ah let u sia kici ngiat in ah, sia masa penpen hi ei, tate hilhna maw. Tua manin ah a diakdiak nute phadiak hi lai ei. In pate zong taituan kei maw. In nu le pate, tate makaihna, Pasian deih bangin ah, Pasian kammal nawizu hoih takin ah i tulh ding kisam a, Topa deih bangin i lamlah ding kisam hi ci zong kiphawksak hi hang ei. In tua mah bangin ah pawlpi in ah Sunday school i neihnate, tua ciangin ah home cell i neihnate, khangno hun i neihnate pen a kimawk neih hi lo in ah, tua nawizu a kisam bangbangin ah kipia a, a hun a cin ciangin ah antak a kipiak theih ding a, a kigel ahih manin ah, tuate khempeuh hanciam a, nu le pate in pawlpi Pasian nasepna kimah i tate i khak ding le i kalsuanpih ding thupi mahmah ding hi cih zong hong phawksak lai ing ei. In tua khit ciangin ah a thupi penpen thunget sial a, tua tate adingin thu i ngetsak tawntung ding bel thupi penpen. I hilh zawh lote Kha Siangtho in hong hilhsak ding hi. I makaih zawh lote Kha Siangtho in hong makaih zo ding hi cih pen kamciam a pel lo. Pasian in ah huhpa Kha Siangtho leitungah hong koihna a dang hang hi lo in ah, Kha Siangtho in ah hong makaih lo in ah mihingte Topa thuman mu ngei lo ahih lamtak tuni in ah phawk in ah thungetna neisak ni cih zong pulak nuam hang e. Tua ciangin ah maikal sung den a i gensa bangin ah a zin ding khempeuh Topa in ah hong ompih nading tua thungetna phawk ni in ah. In tuni pen lungdam kohna khat leuleu hiah, Pa Thang Dalte, Nu Hung Nuamte in ah nung ni 4 ni le ni 5 ni in ah citizen ngah ahih manin ah nak lungdam lua ung ci in ah amau zong kikhawm zo kei in ah, in den ciangin ah nek le dawn biakinn man tak ciangin ah, mimal kim in ah nek theih dingin ah hong pia ahih manin ah nakpi takin lungdam hi ci zong pulak hang in ah, in tua a ne lo in ah a la lo in ah kuamah ciah lo ding hi hang ci zong pulak nuam hang e maw. In citizen amau om le teci pang le, ko siam mahmah kei ung ci in ah, in a zumate kiang gen le kik leng pia khial hi uh teh, hihte siam lo theih lo pi a ngah kha hi uh va cih ding lai kei deuh in ah. In Pasian ka cih nopna, Pasian hehpihna a sang hi in ah, in eite santak ding zong hi lo, a taktak in ah gen ni ci leng, in ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh i thungetnate Topa'n hong dawng ahih manin ah tuate nakpi takin ah lungdam hang cih zong pulak nuam hang in ah. In Topa'n maithak hong piakte, nauno neite zong tampi tak Topa'n hong ompih, nakpi tak lungdam hang. Hong suak lai dingte zong thupha, Topa thupha hi ci in ah lungdam hang in ah. In tua ciangin ah tangvalte, nungakte zong, in nu ding pa ding vive ciangin ah a hun a cin hun hun in ah Topa in ah amau a ding zong nu le pate a hih theih nadingin ah thungetna phawk lai ni in ah, maikal sung khualzin ding khempeuh Topa'n ompih nading le inn a om ding khempeuh zong Topa man ah hong cin kep a hong kalsuanpih nadingin ah thungetna phawk ni cih kipulak kawmin thungetna i vekpi in ah nei khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Khai le thungetna nei ni maw, naupangte. Let's pray. Topa Pasian, nuam mahmah ung. Nong in nong hehpihnate kicing hi. Kote hoih man, kote phat man hi loin, Pasian nong hehpihna kilawm lopi-in nong sangsak a ka lung uh dam hi. Kote siam man hi loin, kote hoih man hi loin, Pasian nangmah na hoihnate na tate tungah nong muhsak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Ka Pasian, kilawm lopi mah in, Pasian nangmah in ah kote thupha nong piaknate a banbanin ka muh man un ah lungdam thu kong ko uh hi. Thumna taunate a banbanin thupha nong pia a, Topa a beisa kal khat sung, Topa Sunday school camp, Bible camp ka neihnate uh ah zong Pasian nangman thupha nong pia a, aw Topa Pasian, na nasem na tanute in hanciamin, Topa Pasian, nangmah gamzai nading le khamangthang tampi takte nangmah kiang hong tut ding lunggulhna tawh, veina tawh, Topa Pasian, ZACC pawlpi in camp ka neihnate uh nong gualzawhpihnate lungdam kong ko uh hi. A gahte nong musak a lungdam kong ko uh hi. Topa, camp panin ah 16 bang Topa nangmah honpa tanpan sangin, mite mai le Pasian mai-ah teci panna ahi tuiphumnate nong neihsak ka nuam uh a, Topa Pasian, amaute tu laitakin a lungsim ngaihsutnate uh Topa Pasian, ngeng mahmah lai ahih manin Kha Siangtho Pasian mah in ah hong makaihsak inla, a gamtat a lunghek zia ding, a kalsuan zia ding, an nek tui dawn zia ding, Topa Pasian nangmah in ah hong makaihsak ngiat ta in. A makai dinga na koih nu le pate, upate, Sunday school sia siamahte, khangno makaite a kipanin, Topa Pasian, pawlpi sunga om na tate khempeuh in, aw ka hihna uh, ka tatna uhte, nisim ka nuntaknate uh le ka sep ka bawlnate tungtawnin na tate adingin, aw nangmah lim le melte a lakkhia zo leh nangmah deih bangin ah Topa makaih zawh nadingin, Topa nangmah mah in a makai ding nu le pa, sanggam u le naute a kipanin pawlpi upate, numei makaite, khangno makaite thupha hong piaksak ta in. Pasian, hihte khempeuh nangmah nong hehpihna ahih lam ka phawk uh a, nangmah tungah lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian, nangmah in ah hong makaihsak lai ta in. Tua mah bangin Siamah Bawinu le Siamah Cingsente zong thupha na pia a, a kalsuannate uh thupha nong pia a, maikal sungah zong ni 3 ni ciangin ah, aw Topa, camp dangah a pai kik ding hi a, ni 2 ni-in hih lai panin ah inn lam zuanin a kalsuan nading khempeuh, tukum sung a neih lai mun nih a pai nading khempeuh zong Kha Siangtho Pasian in hong kithuahpih ngiat inla, Tuni-a ka muh gualzawhnate mah bangin Pasian nangman a gualzawhna lianpite hong musak lai ta in. Aw, inn a nusiat pawlpite, nu le pa, sanggam u le nau, innkuanpihte khempeuh zong nangman ah thupha hong piaksak inla, khualzin sung nangmah na a sep sungin ah Topa nangman bittakin ah, aw, cidamtakin ah nong kepsaknate maban zawmin thupha hong piaksak lai ta in. Aw, ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Na siangtho na phusa ZACC pawlpi zong nangmah min tawh kalsuannate, maikal sungah Topa, ZBCA Youth Conference pai nading a kigel khempeuhte ahi zongin, ZBCA Teen Jubilee khawmpi a sim ding khempeuhte ahi zongin, ka paikhiat nading uh nitekah ahi zongin, inn ka ciah kik nading uh nitekah ahi zongin, Pasian nangman ompih ngiat inla, aw, cidamtakin pai-in, cidamtakin inn ka tun kik dong uh nangmah mah in ah Topa na tate ompih ngiat ta in. Aw, gualnopna le, aw, Topa Pasian, leitung ci le sa vai tawh a zin hi lo a, Topa nangmah min tawh kalsuanna ahih mah bangin, ka kalsuansuanna ah Pasian nangmah hoihnate hong musak inla, nangmah mai-ah lungdam kohna teci manphate nong suahsak dingin zong na khut sungah apin thu kong ngen lai uh hi. Bek tham loin Topa a kigelnate khempeuh ah a kalsuankhia ding, ZBCA gam sungah a om pawlpi mi a neu lian a kuamah peuh zong a kalsuan ding khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah hong kalsuanpih ngiat inla, na hoihna tawh hong tuam ngiat inla, na hehpihna tawh na tate hong makaihsak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung, lungdam ung. Nong hehpihna hangin pawlpi sung thupha nong pia a, natna satna, gimna tawlna, haksat gentheihnate tawh nong kipelhsak a ka lung uh dam hi. Nisim nek ding dawn ding, silh ding ten ding, zat ding sum le pai, innsung innpua vanzatna le vante Topa kicingin nong piaknate lungdam kong ko uh hi. Pasian nangmah hoihnate nisimin mu-in lungdam koh biakpiakna a tawntungin a lui zo na tate mimal kim hong suaksak ta in. A mina kong lawh loh Topa Pasian dam lohna hangin hong pai zo lo ahi zongin, zato ah om kha om le zong Pasian tuni-in ah na hehpihna kong ngetsak uh hi. Nangman Topa na tate thupha hong piaksak ta in. Aw khualzin a nasemte ahi zongin, sangkahte ahi zongin ka phawk uh hi. Pasian nangmah in ah amaute omna munmun ah na cing na kem inla, aw Topa omna munmun panin nangmah hong lungngai a biakpiaknate hong luih theih nadingin zong Pasian nangman hong makaihsak ta in. Aw Pasian nangmah thu don man loin leitung ci le sa dawimangpa i zawhthawhna hangin dawimangpa thangah awkte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah hong hehpih inla, na awnemte za-in, aw Topa nangmah kiangah, aw Topa hong kileh theih nadingin Kha Siangtho mah in ah amaute, aw hong makaihsak ngiat ta in. Ka Pasian, tua mah bangin gammial nasepna ah a diakdiakin Kawlgam ah, aw kote tangdin ah a kuan na tapa le na tanu zong Pasian nangman thupha hong piaksak inla, aw a sep a bawlnate ah nangmah ompihna ngah ngiatin a lamdangin, aw na minthanna amaute tungah hong kilangsak a khamangthang tampi na kiangah hong tut nadingin Kha Siangtho Pasian mah in hong makaihsak ta in. Amau tawh kibangin a sem, Pasian nasem a gammial sepna om khempeuhte thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni biakpiaknate tua ciang nong gualzawhpihnate hangin ah lungdam ko ung. Den ciang ka zak ding na nasemnu tungtawnin hong hopih ding Pasian na Kha Siangtho lamlahna bangin na tanu in hong phuangkhiatna khempeuh, a za ngai khempeuh in Topa kammal ahih lam phawkin za-in nuntakpih ngiat a, na minthanna mimal kim nuntakna hong kilangsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ki-ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang a leh. Khai leh, Topa min phatna khat nei khawm in ah, tua khit ciangin ah hunpi paisuak vet ni in ah, i vekin ah dingto in ah Topa min phatna bang pen sak leng hoih dia. Dena i saksate sung pan ahi zong khat peuhpeuh maw. Nang bang dang, nang bang e. Aw, kua dang om lo hi ci. Ok, i vekin ah dingto ni leh. Topa tawh kibang khat zong om lo ci i phot e. I vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei ni in ah, tua khit ciangin ah Siamah Bawinu hun a pia hi suak pah ding hi hang e. Halleluiah. Min dang om lo, min ngai om lo. Halleluiah. Thupina vaihawmna khempeuh a nei i Topa minthang semsem ta hen. ZACC pawlpi hangin i Topa minthang semsem ta hen. Halleluiah. Dena i muh danin mi 19 maw, Lai Siangtho sungah bang gen e cih leh, ပျောက်ဆုံးဝိညာဉ်တစ်ပါး maw, khamang thang khat pen leitung buppi tawh kikim. Khat veivei tua pen thupi se lo in i buaina tam thei maw. Tua hi in vantungah ci, it's a great rejoicing in heaven. Maw, vantungah ကြီးမားစွာသောအသံ ကြွေးကြော်သံ ci hi ven maw. Mimawh khat repent, နောင်တတရား, kisikkikna tawh ang pai ciangin ci. Vantungah great rejoicing maw, ကြီးမားစွာသော ကြွေးကြော်သံ ရှိသည် ci maw. I ZACC te i lungdam thei a, thei lo. Vantungah bel lungdam kohna om hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthang semsem ta hen. Tam bek tham loin maw, i pawlpi sunga a mangthangte tham loin leitung buppi a kha mangthangte zong a man semsem dingin maw, Pasian in i mimal kim ciang thupha hong pia ta uh hen. Amen. Tuni bel i kikup ding pen tomkim maw, tuni tomkim i vaite zong tam mahmah in thupi mahmah teng i bawl khit zawh ciangin Pasian i kammal tawh Kawlpau maw, Mangpau, Zopau hong pau ning inla na ngaisiam vun maw. Tua hin a khatveina bel tuni Kha Siangtho tawh maw, Kha Siangtho hong meiset nuam ing ei, Holy Spirit. I would like to introduce you to Holy Spirit. Kha Siangtho Pasian i cih tak cianga AG a sa. Kha Siangtho ang pai pen AG pawlpi ding bek a ang pai dan a ngaihsun maw in. AG te hamphatna tua hi. Pasian in tapa khat tang haza loin leitung bup hong pia ci maw hi a. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung thei nadingun a tapa neisun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Amen. Pasian in a tapa hong pia, tua pen Topa Jesu. Topa Jesu sihna sungah maw, death to sin. I mawhna khempeuh pawh zawh cianga, a sih khit zawh cianga, vantung a kahto masangin bang gen? Gumpa Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho hong sawl ning ci maw. Tua Kha Siangtho ang pai ciangin note a vekpi in Pasian itna le ka thu ka bawl, ka nasepna teng hong lah ding hi ci. Koi in promise ang pia? Jesu in. Bang hang cileh Pa, Tapa, Kha Siangtho hi ven. I tui kiphum cianga zong Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kiphum maw. Benediction kici in thupha pia cianga zong Pa, Tapa, Kha Siangtho hi ven. Ei teng gelh lo maw. Khat veivei i nuai, bangci ding, RC ten zong a bia in min ko Bowling Green ah Holy Spirit Church ci lai ei. Ka za pat a ken lamdang sa lua, AG pawlpi hi ngel ding ken ci. RC pawlpi na hi bilbel. Holy Spirit maw. Tua hin en Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in, ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၊ Father, Son, Holy Spirit maw. Ahi zonga Pa bel le khan thei. Vantunga om kote Pa aw, na min thang ta hen, na vanglian ta hen ci thei maw. Jesu min tawh thu ngen ning, amen ci thei in. Kha Siangtho bel nial dihdih ta. Bang hang? I thei lo hang hi ven. Jesu in Kha Siangtho ang pai ciangin thudih teng, thuman teng lah ding hi ci. Halleluiah. Tua Kha Siangtho i thei kei le maw, bang hanga mawhna sunga pukpuk, bang hang hong hilh ding pa thei lo hi ven in. Kha Siangtho Pasian. Tuhun pen Kha Siangtho Pasian hun hi. Halleluiah. Pa hun pen Old Testament ci maw. Thukham hunah Pa hun. Pa pen a dihkah character maw. Pa in sem. Tua ah zong Kha Siangtho zong a omsa hi ei. Jesu zong a omsa hi ei maw. Ahi zonga Pa in sem. New Testament kici, New Testament pen the method maw. Thukham tha maw. Thukham tha hun lai-ah pen Jesu ama kodai maw, ang pai in ang si maw, mi ang hi ven, mi ang suah hi ven. Bang hang cileh mi mawhnate puak ding maw, a dang ding hi lo, eite hanga Jesu ang pai maw. Jesu a pai, vantung gama a leng kik, a pai kik ciang bang gen? Kha Siangtho, Hupa Kha Siangtho ci hi ven. Ei hu ding pa maw, hong hu ding pa hong sawl ning ei ci. Tua hong hu ding pa pen in na khempeuh hong hilh ding ci. Ka thu zong hilh ding, Pasian itna zong hilh ding, ka thuman thutak zong hilh ding hi ci. Bang hang en thuman thutak thei lo, Kha Siangtho Pasian i sang lo hi ei. A hilh ding pa nial se. Tua hanga ei kimaw, kihai maw? Bang hanga pil thei lo. Hupa Kha Siangtho, hong hilh ding Hupa Kha Siangtho nei lo hi ziau. Tuni tua Hupa Kha Siangtho thu tawm maw? Gen lei bel a sawtpi om dingin, kei bel hamham a paupau leng maw, a sawtpi pau thei. Pasian nuntakna ei pia ahih manin, halleluiah, lungdam kohna ding tawh i nungta ahih manin, Pasian thu gen ding pen kei a ding bel unlimited hi lele. Halleluiah. An ne ding, tui dawn ding sang thupi sa zaw ing. Ka nuntakna maw, tawntung nuntakna hong pia to Pasian i thu hi ven. Halleluiah. Kipah ding lo sia bangmah om lo maw. ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်ုပ်၌ မရှိပါ ci. Lungdam ko ding lo sia kei tungah bangmah thu a thupi om kei ci maw, Salan siapan. Tua hi leh tuni Kha Siangtho Pasian thu kikum ni ei. Roma a lian 16, a lian 16 om kei ei. A lian 6, a neu 11. Koi tengin Lai Siangtho ang tawi lah ni ei, i khutte. Lai Siangtho, Lai Siangtho. Ken naupangte ci e maw? Naupangte kong kianga, did you bring your Bible? What do you expect to hear at the church? We are learning the Word of God. Where do you get the Word of God? It's from the Bible. You don't bring? How many of you bring your Bible? Let me see your hands. Let me see your hands. Just one? That's so wrong, guys. You need to bring your Bible. Maybe today you are so excited. Huh? Maybe. Okay? So, don't forget your Bible wherever you come to the church. Hey, we are learning the precious Word of God. Amen? Amen. Amen. Okay. Lai Siangtho pen biakinn ah hong pai cianga Pasian i kammal ngai dinga hong pai hi cianga Lai Siangtho hong keng ua maw, mailam ciangin. Tua Lai Siangtho sunga i ngah ding, tua Lai Siangtho sunga om hi ei. Ken zong Lai Siangtho bek kang kit ding hi mai maw, Pasian kammal bek kang kit ding hi ei. Tua hi leh Roma 6:11. Romans 6:11. Even if I want you to turn your Bible, you didn't bring it. That's sad. Okay. Roma 6:11. Na khol lo sia pa. တစ်ချက်လောက်ပေးမှာ ရပ်ပေးပါဦး။ ကိမြန်မာလို အင်္ဂလိပ်လို ဖတ်လိုက်။ Roma 6:11 here. All right, everybody pay attention. Roma lian 6 a neu 11 maw. Tua mah bangin note zong Khazih Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta-in na kingaihsut ding uh ahi hi. A bei sim lai ni maw. Tua mah bangin note zong Khazih Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta-in na kingaihsut ding uh ahi hi. ထိုနည်းတူ သင်တို့သည် အပြစ်တရားနှင့် ဆိုင်သော အကျင့်၌ အသေဖြစ်သည် ci maw. Mawhna sungah a site hi. Misite in bangmah sem thei lo ve. Misite ang thawh khit ciang maw, lauhuai peuhmah e, dawi hi ta maw. Misite in na ang sep leh maw, dawi hi ven. Kawlpau in ci leh phoh lut maw, phoh. Misi khat maw, a sisa, siavuan zong a sisa ci-in maw, tua bia ang tho dingin na ang sem thei ding, ang tang thei kei leh tua pen phoh hi ven maw. Khanin lut hi lel. Ei teng pen maw, Pasian tate pen mawhna sungah a sisa hi ei. Halleluiah. Mawhna sungah a sisate in mawhna sem thei nawn lo hi ci. Bang hang mawhna sem? A si nai lo na hi tam, Ahi kei leh a sisa pen dawi lut hi ding ve. Lauhuai peuhmah hi. I tel theihna ka Zopau bel ahi ci mai hi. တကယ်လို့များ သေတဲ့လူက အပြစ်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်၊ သေတဲ့လူကလေ အလုပ်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင် နှစ်ချက်ပဲရှိတယ်။ မသေသေးတာနဲ့ ဖုတ်ဝင်တာဖြစ်တယ်။ Kawlpi ah maw, kei Kawlpi pan a suak e. Ka neu lai Zangkong ah kipyawng maw. Tua hin, Kawlpi ah ka om laitak ko, Kawlpi Nyawng pen ta maw, pen cen sa ya koi da om hin. Amah nga cawng i kho langah maw, amah nga cawng bel ko ma inn gei len e. Chan si u pen, tua kal lei maw, amah nga cawng tung ziau. Ka inn bel ei u ne chan pian hi ziau maw, sang tawh. Tua pen tua langah Kawlte om e. Kawlte veng a om in. Tua Kawlte khat bang maw, ka zak. A mi a sisa e. Ahi zonga America bang hi lo hi cianga, a si lam zong kithei khol lo maw. A site zong ui bang, ngeu bang, ngeu tara na kikoi ziau hun zong om e maw. Tua pen, tua a sisa pa in dawi lut e. Phoh maw. Dawi lut in, an a neh cianga maw. An bel hi za, be a tampi le, a kawng ni teng ne ci. Tua pen, amah pen maw, a na mi, a na dana om den kei ci. A na dana om den kei in, a innkuanpih ten lamdang bel sa hi zonga, a tapa khat hi cianga maw. Bang ci ding. Lamdang sa in en dap kei a maw. သူတို့က အံ့ဩပြီးတော့ ကြည့်နေတယ်။ အဲ့ဒီတစ်ယောက်ကလည်း သဘာဝမဟုတ်ဘူး။ တခါတလေ ဘင်မဆမ်ထေလွာ ကတန်ထေလွာ အုံးကဲရင် အအန်နဲ့ ကျငါမော နူလည်း အရင်ကွန်ပီတဲ အုပ်နော် ကဲရဟိလဲ အအုံး ခဲမ်ပျိုနဲ့ အင် ခမ်းထေလိုမော တော့ ပန် တဲလ်ဇို ဒွိုင်လူတ် အမ တဟိနော်လို ဒွိုင်နဲ့ ချီ တဲလ်ယင်ဝဲ တဲလ်ဟိ ကျငါ အထက်လမ်း အောက်လမ်းတော့ ဘောလ်ဝုန်းမော အနုန်တနာ အဘိစာအဲ အဟျငါ ဒွိုင်လူတ်မော တော့ ဟိ ဘင် ငဲနိုမဲင် ချီလဲ ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ အဲ့ဒီအသေကောင်က ဖုတ်ဝင်တဲ့အခါမှာ လူကသေပြီး ရှင်နေတာ စားတာ ဘာမှလည်း မလုပ်နိုင်တော့ဘူး စားနေတယ်မော တော့ ဟိ ကျငါ အိစုံ Jesu in ka mawhna khempeuh hong lah pia khia ta hi ci i kam tawh pulak kei in tui kiphum Jesu tawh kei ka mawhna sungah si khin zo. Kei tu le ka nuntak tha tawh Jesu tawh nungta ta. Jesu kei sungah nungta, kei Jesu sungah nungta. Ci-in kitangko kei in mawhna i bawl e, nang a si nai taktak lo hi. I tel theihna maw, dead to sin ci ven. Baptism ci pen maw, naupangte ken hilh. Baptism ci pen Jesu tawh mawhna sungah ka si ta hi ci. Mawhna nei nawn lo ka si ta hi ci. Ahi zonga leitung kokhanna maw, i mawhna pen ci le sa a kinuntak lai hi cianga bel mawhna bel kibawl nuam e. Kibawl nuam den maw. Paul in bang gen hi ci leh, Jesu kei tungah nungta ahih manin leitung a teng khempeuh pen masengke tu mat ti ci maw. Tua pen yui chetchet hi ven. Leitungah i om lai hi cianga i mawhna teng bel ang paw thei zel e. Ahi zonga en gen zo Topa aw, dead to sin ci maw. Mawhna sungah a si ihih manin, mawhna sungah a si ihih manin, a siten mawhna sem thei nawn lo cihna hi. Bang hang sem? Nang mawhna sungah si taktak nai lo. Pasian i gupkhiatna pen insult maw. ကျေးဇူးတော်ကို insult kici bang, စော်ကားတယ် maw. Hi kei maw, kei pen maw, sawng thei lo hi ven na ci le zong, tua pen nangma choice hi ven. I choice. Pasian i upna zong i choice hi ven. Halleluiah. Jesu um ing i cihna uh i choice i hi ciangin mawhna i bawl pen eima choice hi ei. Eima teel maw. Ahi zong Lai Siangtho in gen in, dead to sin, alive in Christ ci. Jesu sungah nang a hingsa hi teh ci hi cianga Jesu in tua mawhna khawng a bawlna, zu dawn, khaini ngong maw, za teptep ci khawng, Okay, bang hanga tua om e. Bang hang thei lo nam nih om e. Lai Siangtho sim lo. Pasian i kammal tel zo lo. Khat. Sim napi in tel lo, bang hang? Tua ang hilh ding, hong hilh ding Hupa Kha Siangtho nei lo. Hi ziau ven. Maw, ei kihilh kei le bangmah kithei lo ven. Tu naupangte en ke tin kumna i get cianga tel maw, a tel cianga song phiat chetcha e. Tua hangin tuni Hupa Kha Siangtho, winyin thu, tua hanga kisam hi kang cina maw. Johan 14:26. John 14:26. Whoever has Bible, turn your Bible to John chapter 14, verse 26. I was explaining Romans chapter 6:11. You all knows it. Shall we all read together? In the same way, dead to sin, but alive in Christ. Alive to God in Jesus Christ. Yeah, that's it. Maw, ei pen mawhna sungah si khin in Jesu sungah a nungtate hi ci. Okay, John 14:26 maw. Johan a lian 14 a neu 26. Ahi a maw? Aha. Ahi zongin Pa in keimah tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hun tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi. I unin i vekpi in sim ni ei leh maw. Tua, what is wrong with that? Can you, yeah. Okay. Sim ton ni ei leh maw. I vekpi in sim ton, sim khawm ni ei leh. One, two, three. Ahi zongin Pa in keimah tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin no teng tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi. Amen. Tua pen Jesu in ei kamciamna e maw? Kei pai leng hoih zaw ci, bang hang? Huhpa Kha Siangtho hong sawl ning ci. Tua Huhpa Kha Siangtho hong tung ciang a vekpi in hong lah ding ci ei. Maw, no teng ka thu khempeuh ci, thu khempeuh a vek bangmah sian lo ding maw, hong hilh ding hi ci. En, Huhpa Kha Siangtho pen AG ding piak sawm maw? Pasian mi ven amah zong. Pa, Tapa, Kha Siangtho. Kha Siangtho zong Pasian hi in. Kha Siangtho lungdam sa nuam sing maw? Tua hi in, hih pen Jesu hong getsa. Jesu hong getsa i zui kei leh Jesu nungzuite hi lo. Jesu hong getsa i zui kei leh Jesu tawh kisai lo. Nga zaga go na ma thawng taw tu ga nga ne ma saing ci e. Nang le nang bel Jesu tawh kisai sa in, na kisai kei leh bel a poi ding ven maw? Tua bel poi taktak kici te e maw? Zopau ka thei sunsun a tuni ang gen ning maw? Ka thei sunsun. Ka thei khempeuh. All right. Tua hi leh tua Huhpa Kha Siangtho in bangteng pia thei ci pai ni. All right, guys. Let me tell you. I want somebody to read. Do you have any English Bible? No? Yes? Who is it? Okay. Can you read John 14:26 for everybody? All right, Kai, come here. Come here and read it with the mic. It's better. Na khawl lo leh i tate zong tampi om hi ca maw? Telsa nuam ing. Ama teng zong tui kiphum khitsa e. Read slowly, okay? Oh, guys, don't forget. You know, whenever the communion have, you can involve whoever got today. Tuni communion involve pi zo lo maw, naute. All right. Okay. Yeah, slowly. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all that I have said to you. What did it say? When the Helper, who is the Helper? The Holy Spirit. Say Holy Spirit. Who sent Holy Spirit? Jesus asked the Father and sent the Holy Spirit for what? To help us to understand all the will of God and the Word of God. Amen? Do you all listening? Amen? Okay? Tua hin hi ah, 1 Corinthians chapter 12, verse 7 to 11. Korintu a khatna, 12, a neu 7 pan 11 maw, 11 na a sim kei ni leh. Can we get the slide? 1 Corinthians chapter 12, verse 7 to 11. Simkhawm ni e maw? Khat veivei, nipi khat sungah zong Pasian kammal khat mah lungngai lo zong i om thei kha ni. Lauhuai peuhmah e, bang tawh nungta sawm maw? Hih pen kha an hi ven. Kha an i neh kei leh bel, i kha mitte maw, i kha pen naungek lua dingin, naungek sangah ngek zaw ding hi lai e. Tua hanga en Pasian thu le la tel thei lo. Maw, kitawngna, kize-etna maw, a tampi khat om thei hi. Bang hang cih leh ei kha sungah picing lo. Maw, tua hi ciangin sim ton ni maw, simkhawm ni ngei leh, one, two, khat, nih, thum. Okay, hold on. Mi khempeuh a dingin phattuamna a om theihna dingin Kha Siangtho hong ompihna a nam tuamtuam min hong kilang hi. Kha Siangtho in mi khat tungah thuthuk pilna hong guan a, tua Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugen siamna hong guan hi. A dang khat tungah upna hong guan a, a dang khat tungah cina damsak theihna hong guan hi. A dang khat tungah na lamdang bawl theihna, a dang khat tungah Pasian thu hilh ding siamna, a dang khat tungah Kha Siangtho piaksiamna ahih leh ahi lo khen theihna ding siamna, a dang khat tungah pau lamdang pau theihna, a dang khat tungah tua pau lamdang tuamtuam paunate a khetna gen theihna hong pia hi. Hih siamna a tuamtuamte a hong pia pen Kha Siangtho a kibang khat bek mah hi a, mi a tuamtuamte tungah ama hoihsak bangin a hong pia ahi hi. Halleluiah. Khutbekna tawh Kha Siangtho muang ni ei. Mi bangzah in hih Lai Siangtho sim ngai? Tam het lo hi maw ei. Tua hang an tel lo. Kha Siangtho in pilna, cimna cihte Kha Siangtho ko ang pai hi ve. Na lamdang sep theihna, cidamna maw, kamtuam paupauna cih khawng pen Kha Siangtho i gift. Kha Siangtho i gift ဆိုတာက i Zopau zong letsong mah maw? Zopau ah letsong om lo maw? Aw, letsong sangin ka om ciang nang na om diahdiah. Bangci hi mah e. Letsong i Zopaute zong picing zong khol lo ven maw? Letsong pen letsong mah kici. Kawlpau hi ven letsong pen. Letsong, letsong maw? Tawmbel kilamdang e. Ok. Tua hin hih pen Kha Siangtho bek in pia thei hi. Jesu in pia lo, Pa in pia lo. Jesu le Pa in maw Kha Siangtho tungah thu khensatna pia e. Maw? Jesu le Pasian in a bawl ding teng bawl khit in Kha Siangtho in tua teng piasak e. Amen. Pa in ei it lua, hong it lua, hong it lua ahih manin leitungah a Tapa hong sawl maw? Ama tau in ci. A tapa in ei it lua ahih manin singlamteh tungah hong kikhai maw? Hong kikhai. Ama tau in ci. Tun Kha Siangtho in hih teng piah nadinga Pa Pasian le Jesu in hong sawl hi ven. Tua Kha Siangtho i neih kei leh ei teng koi tungah kinga in kipilsah? I Zomi i hihna maw? Bang hang? Kei bel doctorate ngah ka hi ciangin ci khawng tawh pilna hi lo. Kha Siangtho in hong piah kei leh na PhD dong na motna hong hi ding maw? I haina maw? Mot pen ken mot haina maw? Haina piang thei e. Leitung pilna in Pasian kiangah bangci? Haina ci. Kha Siangtho in pilna hong piah kei leh bangci ta? Pasian zah thei hi lo. Inn sungah zong kizang thei nawn lo. Maw? Ei le ei zong bangci ta? Tua Hupa Kha Siangtho in thu hong hilh lo hi cianga pilna kinei nawn lo. Cimna kinei nawn lo. Pasian deihna kithei nawn lo hi ven. Maw, khat veivei, ci le, cina damsak ci khawng weiphan thei lai. Na weiphan kha le maw, Kha Siangtho ang pepa a weiphan hi ven. ဝိညာဉ်တော်ကို စိတ်မနာစေနဲ့ ci maw. ရွေးနှုတ်ခြင်းတိုင်အောင် သင်တို့ကို bangci, ရွေးနှုတ်ခြင်းတိုင်အောင် သင်တို့ကို thei lo. Hi pah lian. Tua Kha Siangtho pen maw, Jesu tawh i kimuh donga ei kem ei cingpa hi. Halleluiah. Hupa Kha Siangtho maw, Comforter kici. Guys, Holy Spirit is helper, comforter, teacher hi lai e. Ei hilh ding pa, ei hu ding pa. Comforter kici pen i pau in bang? Hehnem pa hi lai. Tua pa i neih kei leh kihehnem zo lo. Tua pa i neih kei leh, tua Kha Siangtho i neih kei leh, tua Hupa Kha Siangtho i neih kei leh kihehnem zo lo. Mi kigen siasia, kithang paipai maw. I hun beisa, waste of time ci Mangkangten maw. Waste of life, time bek hi lo, waste of life hi lai e. I nuntakna Pasian in zang thei nawn lopi. Waste of life hi ven maw. Kawlpau in ဆန်ကုန်မြေလေး ci lai. Ken a masa ဆန်ကုန်မြေလေး tel lo. A bang ဆန်ကုန်မြေလေး ci maw ka neu lai a. ဆန်ကုန်မြေလေး pen Zopau tawh ci lei. ဆန်ကုန် an bei maw. An beisak, မြေလေး ci pen leitung, leigiksak hi lai. I nuntakna lam etna om lo mai maw. ဆန်ကုန်မြေလေး hi ven. Pasian in hih a ang zah thei kei leh ဆန်ကုန်မြေလေး hi lel ei. I nuntakna kisat tei ni maw. Pasian in hih si, Kha Siangtho in a deih bangin pia hi ci, bangci, nau 11na sim ni maw. Hih siamna a tuamtuamte a hong pia pen Kha Siangtho a kibang khat bek mah hi a, mi a tuamtuamte tungah ama a hoihsak bangin a hong pia hi ci maw. Ang gen ning e leh. Pasian in maw, Kha Siangtho bang Pasian hi ven. En Kha Siangtho tuam bawl maw. El bawl maw. ခွဲခြားနဲ့ kicite. Khatkhat ten, tate nga om in, tate zong khen ci, nute pate om thei lai in, taten zong ခွဲခြားနဲ့ ci kei maw. Tua banga en zong, Pa, Tapa, Kha Siangtho pen ခွဲခြား kei e. Khatkhatte bangin, Jesu min tawh beh tuiphum lai e maw. Ang sawlpa lah um nawn lo. A thuhilh ding pa lah um nawn lo. Khelpi a khel maw ei. Bang hang, Kha Siangtho nei lo, Lai Siangtho sim lo hi lai. Sim lo lai. I sim le zong, tua i sim teng pen thu ei hilh ding Kha Siangtho om maw. Ei sim loh bana ang hong hilh ding pa zong na sang lo lai hi ei. Maw, tuni kisittel cian ni ei. Tua pen Christian a missing the point ven. Bang hanga zu dawndawn maw. Bang hanga, you are the temple of Holy Ghost ci. Kha Siangtho i tenna biakbuk hi ci ei, ci-in Lai Siangtho in genin, bang hang zu tawh tua phiatsi maw. Lai Siangtho in gen, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ ဗိမာန်တော်ကို ဖျက်ဆီးသောသူကို ဘုရား ဖျက်ဆီးလိမ့်မည် ci ei. Bangci phiatsi ding, inn sungah Pasian hong kilang thei nawn lo. Pasian thupha sang thei nawn lo. Buaina a tuamtuam om ta. Bang hang? Hong lamlah ding Kha Siangtho om nawn lo. En tua a beihman phiatsi hi ve. ZACC te, tua kipanin Pasian i ta i kici leh maw, vantung mi i kici leh, vantung mi i ci ciangah angel hi lo maw? Khatkhat ten maw, thu umte a si ciangah angel suah ci lai. I pil lo dan maw, i hai dan. Hey, some people say that when the Christian die, we turn to angel. It's a foolish statement. It's stupid. We are not angel. We'll be like who? God is giving us His likeness in heaven. Will be like us. In heaven, you are going to see me as Siama Boinu. Do you understand? I'm going to see you as you are. And God is going to reward what we did on earth. Amen. Vantung gam ah maw, ei hong Siama ci, Khristian nuntakna sungah kei Khristian sa mahmah in maw, kum 20 bang hi zo, a kum zong kum 30 ba zo in khatvei hong dong. Siama aw ci, ken za ngai ing ci. Ei pen i si cianga, vantung gam i tung cianga ci, angel suah ding ci-in ka za hi ci. Lamdang sa lua. Vantung mi pen, vantung mi pen maw, Jesu in vantung mi ding si hi lo ven, ei tenga ding si hi ven maw. Bang hang? Pasian in a lim le a mel a hong sem hi ei. Halleluiah. Tuni i nuntakna, i hu maw, tua pen Pasian i nuntakna hi ei. Halleluiah. Pasian nuntakna neiten maw, mawhna thaman sihna i thuak hangin Jesu in tua sihna gualzo ta ahih manin ei pen Pasian tate hi. ကိုယ်ကောင်းလို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ ဘုရားကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ဖြစ်တယ်။ Tua hanga Pasian ta kihi kik maw, tua Pasian tate pen vantung mite ahi ven. Vantung mi kang ci ciang, hong ci cianga angel hi lo, vantung gama a om dingte. Halleluiah. Tua vantung mite pen in vantung gam mi dana i op thei ding kisam ei. Halleluiah. Hell dana i op ding pen hoih kei maw. Jesu in ang si hi ei. Malaysia ah ang pai bih beh hi ei maw. Khatkhatte bel Delhi pana ang pai. Ahi zonga tamzaw Malaysia pana ang pai. Koi pan koi ang pai le zong, zan America na tung ciangin cin ei orientation ei kipia ve maw. Bang kici e tua pen? သင်တန်းတက်ရတယ် America မလာခင်မှာ orientation maw. Orientation kipia in bangci om ding, bangci nuntak ding, bangci maw tuibuh zang ding ci khawng, stock bangci zang ding ci khawng kihilh ven maw. Tua ciang puan bangci sil ding ci dante khawng zong ang kihilh in. Tua dana i nuntak, i gamtat ding kisam e. Tua hi kei le America tawh kifik lo ding e maw. Ka yate maw, ko Bowling Green ah ang tung in thei lo sengseng, amate camp ah suah e. Ei Zomite bel Pasian thupha tawh i mit kihong zaw maw, i ka yate sanga. Ka yate maw lamdang. Lava Slang kici apartment a gopi e. Tua sungah ko Lava Slang apartment tawh, kei bel International Refugee Center ah na sem maw. Case worker sang bel ka nasep lian zaw, kei pen ဘာသာပြန်ဌာန ah manager e. Kei manage ka bawl pen language 50 bang om ven. Tua hin, tua ka sep kum 7 bang sem maw. Kei bel zum sungah Pasian thupha tawh to hithiat, Pasian ei pia hi. Bang hang, ken tua ka to ဘာသာပြန်te ang pai cianga ken assignment pia. Tua zaw, tua laitak pen, tua refugee te pen a kisai lo a kei kuang ang lut in, ken hu maw. Phone tawh zong hu, na ka hu zoza hu maw. A koikoi Kawlgam mite ken hu e. Ka pu pan bang ci a ci leh, hih na tau in hi kei cin hong tang lian lai e. Mi ka hu sengseng maw. Kei ka pu pa tawh kitang lai maw. En happy ta hi cianga bangmah thei lo hi cianga maw. Tua pen, tua ko zum pana Lava Slang kici apartment maw. Are you all understanding this language that I use? Guys, do you understand? So pay attention. All right? I'll use English sometime, but pay attention. It's for all of you, not just for your adults, all right? Tua hin, tua apartment pen ka yate a tamzaw Thai pana hong paite hi, Malaysia pan hi lai, hi lo lai. Thai pana a suakte maw, generation thum bang om hi. Generation ga, i pau in. Khang thum bang om. Kum 30, kum 40 pi na teng. Taw sungah hi lai camp maw. Maiso camp ci khawng. Camp a tuamtuam ah hi ciangah. Bangmah mu ngai lo, hi le, hi pah. Khuasung zong mu ngai lo. Tua camp sungah maw. Kalabe, kipia beh, ne, singga, singte te, saipio ye bawlin maw. Tua tawh, myoset thum bang om ven. Kum 40 a om zong om hi. A tate tua banga suak khangkhia maw. Seikhan neu khat bel nei. UN seikhan maw. Tua tawh om lian. Sang zong ka mel lo maw. Tua pen bang ci. Tua teng ang tung ciangah maw. Tua Lavas lengah Lao te nei e. Tua tengah kikoih in bang ci ta. Apartment teng maw. Taw sun ta hi ven. Pa suan teng vu zong bot meh mang maw, maw. Chen bawng po. Tua bu pen po maw. Suan in a innte zong, tua blind te zong, et thei a om nawn lo in. Apartment pa a lungkham maw. Lung sei piat lo hi ciangah po zo nawn lo. Tua rana koi. Tua pen, ko international zumte in khan zo lo e. Maw, turu a nang cin le baw, Buffalo apartment ga ma pian pe ta le, ci dana, zum ah khang khang uh e. Refugee ten nai lo in, apartment nei pan nai, hi lai e. Bang hang ci le, ei op dan sem lo. Maw, a dei banga om maw, tua sungah tung lei, tua Thai a camp dan lianlian a om uh e maw. Bang hang, America ang tung hanga kifit lo ven. Ei zong vantung gam mi kici kei in maw. Zute tawh om om lai. Vantung gam ah zu na nei a om a, kong ki ma ye ya ma la. Pio ca ba, vantung ah zu om maw. A om dam. Khaini om maw. Sempi. Za om maw. Sempi bel ama it huai lua hi cek akin. Zan, mane nya ne a le tu, mane nya ga le tu ga ba ta pian bi le li. A chang tu mi lai da ba no. A long chop ba. Maw. Vantung gam a om lote. Kei vantung mi ci kei in. Vantung gam a om lote hi a. Bawl lo ding hi pah lian e. Halleluiah. Halleluiah. Vantung gam na tung ciangin na opdan ding sem kei ni teh. Hoih kei maw. Tua kipan kician ni maw. Say no to the world ci. No to the world ci. Bang e no to the world? No ci vun ci ven leitung deinate maw. Bang hang ne kei bel tang thei keng na lungtang hi ven. A si ding hi teng kici le a tang ding hi ve cin maw. Tun nang hell na zau mana Jesu na um hi ven. Bang hanga hell zau na pin zu zau lo. Zau ka ci bel bang hanga Pasian zau lo ka ci nop na hi. Zu bel lau kei teh maw. Pasian lau in maw. Pasian lau lei maw na khempeuh kilau ei. Gen ning ei. Lai Siangtho in i lau nading khat bek gen ei. Bangmah lau kei un. Macau ne ci maw. Macau ne, macau ne hong ci ei. Bangzah vei macau ne ci. Lai Siangtho ah bangzah vei macau ne ci. Naupangte dong ing ei. How many times the Bible say, "Do not fear," or "Don't be afraid"? How many times recorded in the Word of God? 365 times. That is each day of the year. Ni bup simsialin, lau kei vun, lau peuhmah ken ka ta aw. Vangliatna khempeuh kong pia zo. Ci. Vangliatna pen en bang tawh gikbawl, mi giatsiatna tawh zang, zu tawh zang, thadana tawh zang maw. Vangliatna kici Pasian vangliatna hi ven. Jesu hang i ngah maw. Lai Siangtho ah i lau ding khat bek kigen ei. Gen vo leh. Tua pen bang? Tua pen bang? Lai Siangtho sungah ကျမ်းစာထဲမှာ ကြောက်ဖို့တစ်ခုတည်းပြောထားတယ်။ ခပ်သိမ်းသောအရာကို မကြောက်နဲ့၊ မစိုးရိမ်နဲ့ လို့ ဘုရားပြောတယ်။ ကြောက်ဖို့တစ်ခုတည်း ပြောထားတယ်။ Bang beh? Pasian zau ding, lau ding ci. Ei, Pasian lau lo, a dang teng lau, dawi zong lau. Maw. Pasian lau lo, sikha zong lau. Hi lai ei. Lau peuhmah khen ka ta ci. Lau hi lai ei. Maw, okay, okay. Bang hang? Ei vantungmi i kihi ahi hanga tua hong huh ding pa thei lo, hong huh ding pa hong huh thei dinga a lai sim lo, a kammal sim lo hi man hi ei. Maw. Okay, tua hi leh gifts of Holy Spirit. All right, Kai, could you please read? Where's Kai? Why are you at the very back? Come here. Read for us the gift of Holy Spirit. Everybody listen carefully. After all, you didn't bring your Bible. Pay attention, or I'm going to ask you by heart. Okay? All right. 1 Corinthians chapter 7 verse, sorry, 12 verses 7 to 11. Okay. Okay, start. To each is given the manifestation of the Spirit for the common good. For to one is given through the Spirit the utterance of wisdom, and Wisdom. To another the utterance of knowledge according to the same Spirit. To another faith by the same Spirit. Faith. To another gift of healing, Healing. By the one Spirit. To another the working of miracles. Miracle. To another prophecy. Prophecy. To another the ability to distinguish between spirits. Distinguishing of the spirits. To another various kinds of tongues. Tongues. To another the interpretation of tongues. Interpreting of tongues. How many of you? All these are Yeah, okay, continue. By one and the same Spirit, who apportions to each one individually as he wills. It was given by the same Holy Spirit to everyone as he please. Okay? Okay. Let's say, one, two, three. Wisdom, understanding, faith, healing, miracle, distinguishing between spirits, tongue, interpreting of tongue. I think I missed something. Did I say healing? Let's say one more time. Miracle. No, I'm sorry. Wisdom, understanding, which is knowledge. And then faith, miracle, power, a prophecy, and then healing, distinguishing between spirits, tongue, and interpreting of tongues. Kam tuam pau pen maw, tua Kha Siangtho hong pia hi. A thei lo ten maw, wephan kei ni. Tua Kha Siangtho lungna sa lei nuam kei maw. Kha Siangtho na lungna sa kei hun ci. Tua i theih nading pen Topa aw ci ngehngeh lei Kha Siangtho hong pia thei hi. Halleluiah. Ei pen tel lo. I haina tungah maw pai thei lai maw. Tua pen lauhuai peuhmah i Pasian zong zang thei lo ding. Inn sungah zong Pasian i thupha om lo ding hi ven. Hih Kha Siangtho pen, Huhpa Kha Siangtho pen Jesu in a Pa kiang pana ngen in hong paisak hi ven. Maw? Okay. Tua hi leh, tua pen gifts of Holy Spirit. Do you understand? Distinguishing of Holy Spirit ci pen maw, kha nin le kha a khen thei ci. Ken tua Spirit, a ta su Jesu zong ngah hi ngei. Halleluiah. Bang hang, tua Kha Siangtho i gift pen thei ka hi cianga maw, ara tang zong ngah i ngei. Wisdom zong ngah i ngei maw. A kisap le a kisap banga maw, Pasian in na hong semsak ei. Ka pilna hang hi kei, ka siamna hang hi kei, ka pilna khat mah om kei. Pasian Kha Siangtho hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama gam le lei zai nadinga hong piate hi ei. Hih teng pen maw, ei i benefit dinga hong pia hi loin Pasian minthang nading hi. Halleluiah. Pasian gam zai nading hi. Halleluiah. Tua hi hang manin deiciat ni ngei maw? Kha Siangtho in a deideite pia hi ci. Kha Siangtho aw, Topa aw, ken deih i ngei na cih leh bang hang pha lo ding? A ta pakhat zong Jesu zong en ngah hi maw? Hih ciangciang pen Jesu ngahten hih zong ngah ding hi. Halleluiah. Ciamteh ni ei. 1 Corinthians chapter 12 verse 7 to 11 hi ei maw? Korintu a lian 1, a neu, sorry, Korintu khatna a lian 12 hi ei. Tua teng na sim vua. Lamdang peuhmah ei maw? Lamdang lua. Pasian kammal bel a lamdang hi mah ei. Galatians 5:22. Tua pen a tawpna in sim ni ei maw? Galatians 5:22 to 23. Sorry. Galatians 5:19 pan sim vai leh. 19 pan sim ni ei. Galati, Galati kici maw? Galati 5:19 panin 21 dong sim masa ni ei maw? 22 pan 23 bel Kha Siangtho i a ga kici. Maw, Kha Siangtho neite i a ga pen tua tengah sim kha ni ei. Kha Siangtho nei lote i a ga pen sim ni ei. Kha Siangtho na pom kei leh hih teng pen nang tung pana kimu ding. Okay, let's read 19 to 21. You ready, Kai? Okay. Okay. All right. Sim ciat ni ei maw? I unin. One, i vekin. One, two, three. Tu-in mihing. Hold on. Okay, one, a khat, nih, thum, ci kei ni leh. Tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate pen numei tawh mawhna. Tua pen pasal le ingthawng piute hi lo. Nupa hi lo maw? Nupa hi lote. Thangtatna, langluat manna, khialhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, kikhenna, pawltuam lungsim neina, lenna. Oh, 21, sorry. Ken a L, a tawh one tawh sim khawm. Enna maw? Zukhamna ha, zukhamna zong pah ei. Le biak, bang ci. Le biakna pawi ah zukhamna ha. A kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hun ah ka hong hilh kholsah bangin tuni ka hong genkik ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi. Za vo, lawmte. Ei, Pasian kammal thei lo lua hi cianga i deih bang kinungta e. Ken gen e, khat veivei. Biakinn zong nai 10 a kipan ning cin, nai 10 a hong kipai zo lo sianu aw, bang khan gen in ci. Pasian a lau lo man uh hi ken ci ziau. Bangmah hang hi kei, Pasian lau lo man hi ken ci. Pasian ang lau thei le maw, get kul kei ken ci. Bangmah gen nawn lo. Full stop, hi lel. Pasian i lau lo man hi ve. I nasepte kilau maw? Hong kithoh kha le ci. 5 minute hi lai, early hi lai. Biakinn bel 5 minute early ci, ci thap loin, nai 1 zaw a, a kipat zaw nai 1 peuh a hong tung om thei ei. Pasian i lau lo dan. I thuse lo dan maw? Appointment pai ding, minute 15, 15 minute early a kici ziau. Kipai maw? Inn sungah bangbang om le zong ka puai maw om ei kici vit kisa lian maw? Home cell kipan ni ei kici. Kithuse lo. Kawlgam ah maw? Korea zatlan tuate ngom lai thei a. Seitek kong kigen ci. I home cell pen maw, nai 8 in suai ni. Bang hang, Korea zalan tuate nai 7 ang pai ci lai. Pasian i ging lo dan, i lau lo dan le Pasian i thuse lo dan. Bang tawh Pasian in lamsang ding? Ka Zomite ci kei in. Ma myaw lin ne. Phaya be tawh ma ma chi miau bu. Tua tawh Pasian in thupha ang pia lo ding. Bang hang, Pasian nambat khatna koih lo hi ven. Pasian gam le a dikna zui masa in ci, maw, zong masa in ci. A dang teng pia khawm ding ci. Ken lau het lo, bang hang, Pasian gam le a dikna zui masa ning ei. A dang teng Pasian in behlap ding, ang pia ding maw, a kisam dan in ci. Pasian in pilna zong hong pia ei. Halleluiah. Cidamna zong hong pia ei. Halleluiah. Melhoihna zong hong pia ei. Ci ba. A kisap le la sak theihna zong Pasian pia ei. Ama phat nading maw. Ken la dang phat lo. Pasian phat hi ing ei. Halleluiah. Topa aw, ka nuntakna, ka huihdihna maw, nang ding hi ei. Ka sum neih khempeuh nangma kong kiang pan hi ei. Ka hun neih khempeuh nangma hun pan hi ei, Topa. La aw, na deih bangin zang aw, ken ci. Ka tate teng uh zong, Topa hong zang aw, a lipi in. Ken naupangte kong ci, if God use you, if you work for the kingdom, mommy can work and support you, ken ci. Halleluiah. Ken ka tate maw, pil in siam in ci lo, Pasian it vun ken ci e. Pasian ding sem vun, Pasian in hih ciangciang hong tunpih hi, ama hi ken ci. Pasian lau vun, na lau leh maw, kei lungkham nading om lo ken ci e maw. Topa aw, ka tate kumpi hong semsak in ci maw in Pasian dong la, zau ta, za ta lo, bang le, bangci bang le kumpi hong suah ding ken ci maw. I minam bihbeh tawh buai kei vun, Pasian kammal tawh buai vun maw. Pasian mit ah minam nih bek om hi. Satan minam le Pasian minam nih bek om hi ken ci e. Bang hang minam tawh buaibuai? Pasian in leitung bup bia ding si hi ven ken ci e. Ka Zote kong zong ci maw, ken ci. Bang hang ken Zo pau siam lo. Pasian dingah a miat tho nuam kei, tua tawh buai lo ding. I Zote, i Zomi kicite maw, i Zote ci ning ei leh. Hih ci bek om e leitungah. Hih ci zong pha kei. Tua tawh bang hang buaibuai? Pasian thu za lo koima om nawn lo, i khangthate lo sia maw. Khanglui teng maw, Exodus sunga, wilderness sunga maw, wilderness ka pa le, sehnel gam sunga a paipai a, a si Kanaan gam mu lote tawh kibang hi ve. I Zote maw, Pasian thu thei napi in buai lua. Pasian thu thei napi in, Pasian thei napi in, Pasian gen siasia. Pasian ding sem zo lo, tautau phunphun maw. Tua hanga Kanaan pi zuan lo hi ci. Gen ni ngei lah. Khangthate bel i panpih ding kisam in maw. Ei mi kum 20 a val, kum 30 valte ding kei ang buai kei ning ken ci. Bang hang, a za lo om nawn kei ken ci. A up lo bel amate tau in hi ken ci. Maw, tua Pasian kammal nangawn um lo ten ei kam bangci um ding ken ci. Buai kei ning, buai lo lo ding ken ci. Tua hanga ken Zo pau siam lo. Kawl pau sin. Bang hang, Kawlgam pen maw, Kawl pau siam lecin a Kawlgam mi teng khempeuh Pasian thu kigen thei hi. Halleluiah. Hih ah hong tung Mangpau sin. Bang hang, hih Mangpau thei leng i generation teng Mangpau America sungah zang thei dingin leitung buppi ah zang thei lai ding. Halleluiah. Bang hangin i Zopau tawh buaibuai ding ken ci lai ing ei. Pasian mit sungah Pasian mi le Satan mi nih bek om ei. Bang hangah i minam hih ci tawh buaibuai ding maw? Tua pen Pasian lungtang hi. Jesu Zomite bek dingah hong si hi lo hi maw? I thei dingah Jesu pen leitung buppi a kang a vom a eng maw dingah hong si hi. Tua i thei kei leh bel i Zomi tawh buaibuai lai ding. Tua pen Satan i khemna hi. Tua kang ci ciangin new generation Pasian na sem thei dingte panpih ni e. Halleluiah. Support ni e. I mi ka kammal thei kei leh ang mangthang ding ci kei ni. Pasian ang thei kei leh ang mangthang ni hi. Pasian ang thei leh maw, mang lo ding. Mang lo ding. Pasian theite Pasian lamsang ding. Halleluiah. Ken ci e. Zomi i kicici sangin Pasian aw ci ni ei. Pasian lungkhai ni ei. Mi nam khempeuh it ni ei ken ci. Bang hang? Pasian in lamsang leh maw, Tamarate ang suah ding. Tua Tamarate ang suah ciang hih pen koi mi ang kici ang kikanta ding ven. I aw aw, i baw, i tawlna lianga i aw aw sangin Pasian in hong lamsang leh leitung bupin kan ding hi. Halleluiah. Obama, mivom sungah a khatna maw, kithuse lo lua. A mat, Hluttaw a mat hi lai. Kithuse lo lua maw. Kumpi ang suah bangci. Tadin thaute maw. Hu, Kenya langah pai kei. A lu a yet laibu gel ding maw. A pi le a pute khawng to ngenge. I Zote sangin khem zaw lai maw. Khem. Khem. Hau te no. So cha ni da. Tua pel a gong yu kei in maw. Ha, samina tungah gil kei uh ve. Ken en aw. Pasian in hong lamsang leh min maw, i thu i la teng a ye a miak ka ni yu de ci tua. Na aw aw kul kei. Zomi hi ngei ci ci kul kei. Pasian mi hi ngei ci na ci vun. Halleluiah. Ken maw, nang bang mi, kei Pasian mi ken ci ziau. Pasian mi maw. Zomi na ci lai, na ci lai leh maw, dawi mi zong hi lai thei. Maw. Pasian mi khat le nih ve om sam ding, dawi mi hi thei lai e. Pasian mi ci zo lai ci a man e. Hi lo maw? I tel thei na. Ka Zo pau bel siam, siam, siam ing e. Siam lo ing e. Deihsakna tawh kigenna hi maw? Pasian lungsim kici tua pen hi. I am representing kingdom of God hi ziau e. I'm a child of God. Not I'm a child of Zo or Zomi. Maw. Not I'm a child of whatsoever. I am a child of God hi ziau. Tua pen leitungah ki-angtangsak mahmah ding pen e. Leitung buppi nei dingin na kha vantungah tung kei leh a mawkna hi ei. Zomi ci na paupau hangin na kha vantungah tung kei leh a mawkna hi ei. Lawmte. Tua bel ngaihsun kik ni. Maw. Ka min na za, ka min tadih na ngah ciangin, hih pen tadih na ngah vun ci nuam ing maw. Pasian lungtang ang gen hi nge. Lumyo ye ang gen het kei hi nge. Kei maw, bang minam ah kei om kei hi nge. Pasian mi hi nge. Halleluiah. I am a child of God hi ziau. Maw. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Ci. Tua pen maw, leitung le vantung siampa, i nuntakna ang siampa. Halleluiah. A si ang buak in, a pumpi ang kikhai maw, ang kisat zikzek. A si ang buak kei in, ei munah ang si hi ei. Tua hanga Pasian mi kitang kha hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen communion nehkhawm a en kimu maw. Nehkhawm zong tawmkhat, tawmcik gen ning ei. Naupangte zong nehkhawm lut ding tam maw. Tua khomun, khomun kici maw. Khomun bread. The bread represents the broken body of Jesus Christ maw. A kisat, ei mawhna hanga a kisat a pumpi pen tua khomun hi maw. A juice i dawn pen gen ning ei. Khatkhatte thangpai, bang hang hih juice pen Lai Siangtho sungah wine kici hi, bang hang en juice zang ci pah om thei lai. Tua wine ahi, zu ahi te tawh kisai lopi. Tua pen Jesu i si hi ven. Na neh ciang vun ci maw? Khomun na neh ciang vun, Jesu i pumpi a kisat nang hanga kisatna teng tadih ya in ci maw? Phawk un ci. Tua juice na dawn ciang vun, Jesu ang a buah a si maw? Manpha sisan. Manpha sisan. Sisan manpha na phawk in ci. Halleluiah. Jesu in maw, remember of me ci. Kei kang bawl na mawhna hanga ka sina na phawk in ci. En bang phawk? A tui zong bang ci. A pawngmoh zong a bang ci. Ci kei in tua Pasian ang sepsa phawk lo maw? Ok, ci ni leh, 22 pan pai vai leh hih pen nau so maw? 20 leh, sorry, yeah, I think you already read it. Okay, so that's fine. We read at the camp. All right, so let's read all together. Ahi zongin, okay, hih pen Kha Siangtho, Kha Siangtho bang kici? Gah maw? Kha Siangtho a pomte thi gah gah ding ci maw? Sim ni leh i vekin, one, two, three. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, citakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah cih thei lo hi. Tua hi a, Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim pianzia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh uh a phiat khitsa ahi hi. Halleluiah. Khut beng ni leh. Hih pen Pasian suaksa mite hi. Pasian mihing na kici leh hih teng na nei ding kisam ei. Tua na nei nai kei leh bangci kitelset ni maw? All right. Okay. Kids, let's read this. Everybody, in English. I want you to say loud. All right? One, two, three, say it. Love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Those who belong to Christ Jesus has crucified the flesh with its passions and desire. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Amen. Pasian neisate in a nuntakna, ci le sa nuntakna teng Jesu tawh bangci, crucifixion ci, sikhawm ta ci. Na si nai kei leh kitelsiam in, na min zong vantung gamah na om thei lo mai. Lauhuai. Na min vantung gamah om zo kei le, om le zong, kei Jesu tawh a sisa hi ngei, ka mawhna sungah a sisa hi ngei cin na kitelsiam vun. Halleluiah. Zopau in pau, sim kik ni ngei. Deih lua. A deih peh ta a si le. Maw, sim kik ni ngei. Okay, one, two, three. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, citakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna, pumpi ki-ukzawhna pai maw? Hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah cih thei lo hi. Tua hi a, Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim pianzia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh ah a phiat khitsa ahi hi. Can you just leave it? All right? Symbol ah, tua hi hi. See? Seng mahmah maw, kitelcian mahmah maw. Jesu nungzui na hih leh na leitung lungsim na phiat khitsa ci. I phiat ding eima tavuan hi ei. Bang hanga bawlbawl, Phiat nuam lo. Maw. Khat khat tan ci e. Sebo tabo man lo ci khawng. Bia in pong man lo ci khawng ken ci. Pasian lau lo. Lai Siangtho in Pasian lau ding gen. Pasian lau lo in khanin, hi lo, ta ye ta se. Sikha lau, piawng pian maw. Tua sikhate in Pasian lau hi ven, non bang hanga, tua a lau, sikhate lau, pa lau lo in sikhate lau sese. Na lau semsem le maw. Ang buaisa semsem lai ding hi. Tua hi ciangin Jesu Khrist a site in maw, gen ning ei. I mawhna pen Pasian in maw, Jesu in mawh man ang pia ta cianga, i Pa Pasian in maw, mawh nei lo mi banga ang lamet hi. Halleluiah. Mawhna sungah i op hangin mawhna kibawl mah hi. Ahi zongin Jesu tawh a site in bangci lungsim pianzia uh maw, leitung lungsim deihna khempeuh a phiat ci maw. Na phiat ding nangmah tau in hi ei. Halleluiah. Na phiat ding nangmah tau in hi ei. Halleluiah. Pasian in a sep ding teng, i bawl thei lo ding teng bawl zo maw. Hih pen i bawl thei hi hang, ahi zia in phiat ding ci ven. I phiat ding eima tau in. Na phiat kei leh Pasian ging lo, Pasian thuse lo. Maw. Tua hi manin tuni-in gupkhiatna thupha, gupna bukim hong pia Topa maizahtakna le itna in i kha, i nuntakna teng zosia a man lo teng hi a maw, zudawnna zong om lai. Kawlpau a om lo, Mangpau a om lo maw. Kawlpau beh a yet teisa tau cu cian ci maw. Ang gen lai ning ei, wine kici, phamawh kei cite ang gen lai ning ei. Upama khat ang gen ning ei. Ko pawlpi a bel tuate pen a zahsa uh maw. Pasian hehpihna tawh tel cian mahmah uh. Pawlpi sungah le khan lo. Pasian ta na kici le Pasian ta bang om ken ci. Naupangte zong le khan thei lo, a updan siam kei le maw. Ulimte zong le khan thei lo. Nang bang hang Pasian ta kici in Pasian minthang sah thei lo ding ci. Wine thu gen ning ei. Hi a maw, pata pian sunga wine kici pen maw, i dawn wine te hi zenzen lo hi ei. Israel ten maw, Jew ten, sapiat ye maw, ngawi ngehngeh in a khe tawh maw, tuancil. Tua pen amate i Judah thongsan hi ei. Tase ma theh bu maw, kham thei gui theite theh lo. Tua wine pen ei a dinga juice hi ven. Bang hanga wine kici, translation. Maw, khat gen kia ning ei leh, khat gen king ning ei leh. Thupi mahmah khat. Tua i thei lo mana ei zong buai khop e maw. Gen ni ei leh. A dika bel i Lai Siangtho i manpih lo maw. Okay, Ephesians chapter, masi, Ephesians chapter 5. Yes, Kai, can you read while Masi is finding? Ephesians chapter 5, verse 18 and 19. 18 le 19, tua tawh mansak ni maw. 18 le 19. Mai kum ciang bel, hih siama bel, hat ding, hat nawn kei ni, zong na lungsimah ngaihsun, ngaihsun, Pa Thang, bangci ngaihsun. Hih siama poma, ha? Sap kip dia ngaihsun. Thank God maw. Tua nangawn ciang kei tu leh ka pai ding sagih om khin ta. Kem maw. Mai kum ding. Tun nih om lai. Ka pai ding maw. Pasian i maipha tawh. Pasian deihna hi ven. Kei ka bawl zo, ka sep zo hi hang hi lo maw. Pasian bawlsa i get lel hi ven maw. Ahi zonga burden. Winta sei tawh gen ve maw. Tua hanga Pasian in ama na, ama sem hi ziau e. Ei kisil nading tawh om kei maw. Okay, tua hi leh Ephesians chapter 5, verse 18 and 19. Kai, everybody listen. And do not get drunk with wine. Do not get drunk with wine. For that is debauchery, but be Because that is debauchery. But be filled with the But be filled with the Holy Spirit. Addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs. What did it say? It says, addressing one another. Addressing each of us. In psalms. In psalm. And hymns. In hymn. And spiritual songs. In spiritual song. Not Cardi B song. Not Bruno Mars song. Not K-pop. Sung sung. Again and again and again. Not K-drama. Huh? Okay. Continue. Singing and making melody to the Lord with your heart. Singing and making melody in your heart. Making melody in my heart. Singing hymn, psalm, and spiritual song. Not Cardi B song. Not ice cream, ice cream song. Not Selena Gomez song. Not Ariana Grande song. Not Billie Eilish song. You know all. Spiritual song. Say spiritual song. Spiritual songs. Worship song, praising song. You understand? Okay. All right. A sim ni le. 8 pan. Sorry. Is it 18 le 19 maw? 18, 19, 20, 21. Oh, hoih lua. 21 dong sim ni. 21 dong maw. I unin Lai Siangtho i zahtakna in vekin ding ni maw. I tona zong cimta mai ni. A man ni, a man dihdih te. Till it's almost the end maw. Okay. Sim khawm ni ei leh, one, two. Zi aw pa kei ei. Zi aw thu hong gen kik leng maw. Another 2 hour hi kik ding maw. Tua hangin tuni bel zite pasalte thu hong gen nai kei ni maw. Mai kum ciang ci ni ei leh. Okay. Again, everybody, let's read. Zu in mi siahsak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh a kidim om zaw un. La a tuamtuamte genin sa-in tawh Topa thugen belhin nei unla, na lungsim khempeuh uh tawh Topa phatna la sa un. Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdam ko ta un, ci ei. Tua ciangin 21, Khrist na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tua un. Na kimang tua, thu kimang tua un ci maw. Again, slow ding. Don't against each other. We need to obey, submissive to one another because of Christ. We are children of God together. Amen. Hih ah wine ci, zu ci lai ei hih ah maw. Zu na dawn kei vun ci. Zu tawh na kham kei vun len Kha Siangtho tawh na kham vun ci. Ein, tua Kha Siangtho pen kham loin zu kham cihte khawng pen a man maw. Hih ah la tuamtuamte na sa vun ci. Za tuamtuam pen Zomi la hi lo hi ven. Leitung la hi lo. Lai Siangtho dena Kawlpau le Mangpau a kician maw. Hymn ci maw. Psalm ci. Tua ciangah Pasian la tuamtuam na sa vun ci. Tuate tawh beh na kha na dimsah vun ci ei. Ang gen ni ngei wine thu. Lai Siangtho in wine tawh, ယစ်မူးစေတတ်သော စပျစ်ရည်ကို ရှောင်ပါ ci. Tua pen Lai Siangtho in wine kidawnsah hi ci. Koi teng pau. Tuni ang gen ni ngei, na ngai vo. ယစ်မူးစေတတ်သော စပျစ်ရည်ကို ရှောင်ပါ ci. Wine ven tua pen. Na sawng in ci maw. Na kham nuam a hi leh Kha Siangtho tawh na kham in ci. Zu hi lo. Tun zu pen lei lai i sum tawh maw. Pasian ang piaksa sum tawh lei lai. Dawn in i sunga teng zosia siasah lai. Tua tawh bangci Pasian thupha mu ding maw. Tua hi in khat gen ni ngei, upama a sawt nai lo. Ka pawlpi bel hi si, ka pawlpi a bel tintin catcat gensa maw. Pasian mi na hihna uh leh sepo tapo theh dingte hong gen kei ing, sepo tapo pia lote guta, bang guta, Pasian sum gu ci hi, mi sum zong hi lo lai hi. Lauhuai peuhmah, tua zong upama khat om, ang pia nawn kei ni. Ahi zongin wine thu hong gen ni ngei. Wine thu hong gen ni ngei. Tua pen maw, a min gen dan ning, mi min a gen sia kihi maw. Ahi hangin, hih ah ZACC te zong, ni veina zong pai khit tang maw. It mahmah, hong it mahmah vung ngei maw. Bang hang cileh Jesu pen a lutang hi, i lutang maw? Kei MAG pana ang pai hin, MAG lutang zong Jesu mah hi ei. Sia Khai Tom hi kei, Siamah Bawinu hi kei maw? Ko bel Pasian i hang getsa dana a thu tangkote hi ngei maw? Tua hin a lutang zatal lei a pumpi cidam hi. Halleluiah. I pumpi maw, limkep lei i lutang zong cidam maw? I lutang pen a cidam khinsa, en a cidam lo khawnga disability hi ding khawnga bawl thei. Tua pen lauhuai mah i, lauhuai mahmah i maw? Tua wine pen maw, ong gen ning, pawlpi dang pan hi. Tua a sepan bangci hilh? Hi a se, na sepa belin wine dawn in ong ci khol lo ding ken um mah ing maw? Um ing. Tua a sepan bangci gen? Wine က wine သောက်တာ အပြစ်မဟုတ်ပါဘူး။ ကျမ်းစာလည်း wine သောက်ပါတယ်။ Ci pong Satan hi ven. Sapia ye na ma ye mu na ci. Kawlkam, Kawlpau tel lo hi ding ven. Mangpau zong tel lo hi ding ven maw? Ahi zongin tel mah e, amah pen sem mahmah maw, kisemsa mahmah. Pau sagih bang thei hi ven. Bang beh om lo, Kha Siangtho hinna om lo. Tua hanga maw ven, hai ven maw? Tua pen, wine သောက်တာ အပြစ်မဟုတ်ဘူး ci, bang hong ci, ni khat maw? A pawlpi mi khat, wine သောက်တာ အပြစ်မဟုတ်ဘူး ci kei in, sapia wine ong dawn, ong dawn in maw, a inn mai-ah puan sil lo a kilia. Ha, lum. Bawngbi bel teng, sam, a puanna maw, sil lo sa, sa hi ven, wine hi cia maw, sa a sungah. A sa kibuah maw, hell kibuah hi ven, zu dawnte maw. A zu dawn ngai dana ang pau ning ei, sa kici hi cia maw. Tua hin, ngaihsun ua. Tua pen, tua dana a lup pen, a tapa neu no khat in maw. A pa lunghimawh lua hi cianga, a nu nasem. A pa gei-ah to mi medin sun to ci. တစ်နေကုန် ထိုင်နေတာ သူ့အဖေနားမှာ။ Bowling Green ah maw. Tua bang ci. Tua pen a inn vengten mu. A muh tak cianga 911 han. Hi ah mi khat maw, puan sil lo a lum. A tapa a gei-ah to ngeungau ci. A tapa nisa sungah sawt mahmah ta in. Bang khat ci hi ni ci. Mangkangte zong lau in a gei-ah neh ngam lo maw. Bang khat ci le amate taya kisuai ding zau ven. Tua hi cianga 911 han maw. Tua 911 tung khit cianga bang ci. A zukham na hi, sapia wine dawn. Pasian in maw, tua pawlpi ah sapia ye သောက်တာ အပြစ်မဟုတ်ဘူး ci hi cianga Pasian in maw, Pasian min suang hi cianga Pasian in thu nei hi ven, thu khen hi ven. Bang ci ta, palite a sunga, inn sunga lut matengka, a lut le maw, a khanteng zosia nasia tawh dim, namsia, namsia maw, namsia om, box a tuamtuam om maw, meksi om, tua cianga khau la a di hua balu pio le. Inn lawi om, hi ci gei ci. Tua pen maw, a tate li om, a neu thei, a tate khang thei nawn lo bang hang. A ye khe te ta a kian le maw, food stamp ngah napi in, ye khe te ta a McDonald a kinisa khat om in, tua pen motet. Tua pen a tapa in gilkial ne. Tua pen maw, paliten a tuamtuam set ta e maw. A pa i wine dawn man kiset sei in tun bang ci ta. A tate kitengpi maw. A tate zong namsia in pet kei in a pumpite khang thei nawn lo, thau thei nawn lo. Tua pen a tate a kiset cianga maw, abuse pel hi khol loin box abuse na hi. Box abuse hi ta. Pate nute gitnat lo maw. Pate nute i gitnat kei le i tate zong thuah ei. Tua hin box abuse na hi ta hi cianga food stamp ne, tate an honpi lo, an lei lo cin a food stamp zong a 10,000 val a kizawsak kik. Tua cianga a tate kitengpi maw. Sweatshirt nga bang gu bang om e, sweatshirt. A nu pagela maw, taipei. Taman talian tunga kikoi. Tun maw, mi khat pen bail tawh kithoh. Tun taya si in ding, bang huna tawp ding kithei lo, naupang li hi ve. Abuse a bawl uh maw, amate abuse hi loin. ဂရုစိုက်လို့ maw, ဂရုမစိုက်မှုနဲ့ ကလေးလေးယောက်ကို aman tun bangzah hi ta. Mi khat pen a nih pia kigawm 30,000 ma, 40,000 ma. Tua tawh kitan hi ven. Tua bang kitan kei leh thong sungah om den ding e. Tua pen a tate maw, amate tawh om thei nawn lo. Pe 500 a kua ci. Pe 500 kua ci e. Pasian nang pia tate maw, na Pasian thu tawh na lim bawl kei leh, ni khat Pasian in tayang sin ding hi ngei. Vantung ci i nai lo, leitungah zong tayang sin ding kithuah ding hi. ယမူစေတတ်သော စပျစ်ဝိုင် ci. Ken tua za in a siapa thuget. Wine dawn mawhna om lo ci. Hiah tete en vo ken ci. Ne tau ne te de ci ting pawl ngi tai. Hebel happy maw. Happy. He kici pen lungtang tha hi lo maw ko kamah. Happy ve, tu tu ve no. Ken khatvei ka lawmnu kongah, U Vungpi aw, hih nu hehhuai kei maw ka cih leh, nang bang hanga hih ve hehhuai sa maw ei ci. Ken hehhuai e, citsia kau ne le ei ci. Aw ci, ithuai ci ve ei ci. Ken hehhuai va ci koi. Ko dia hehhuai pen citsia kau ne hi e. Hehhuai peuhmah e ka cih leh, a bang hang nang hehhuai sa maw ci. Tua dan zo na om mah hi, na om thei e maw. Tua hin lungsim ah bel lungnop kei e maw. Ahi zonga pate nute kidop lo cianga wine khempeuh, ZACC zong zu tawh wine tawh na kipel theih nading un Pasian in thupha hong pia ta uh hen aw. Amen. Tamteng ah gen ven. ယမူစေတတ်သော စပျစ်ဝိုင်ကို ရှောင်ပါ ci. Hai ha. Mun khat ah maw, ka phawk lai ding, kei a pai lai ding tua Indiana ah. Sapia wine khawng naupangte buai lo a na pia zenzen uh ei. A khat ten dawn zo lo hi ci kei. Ken bang hang ci. Thei lo. Ken thei lo, thei leng maw, pulpit tungah ka phawk ding hi. Pulpit tungah ka kawh ding maw, ka tai ding. A sapia wine pen wine tata ci maw. Pasian thu a zui dan uh maw. A dang a zui lo in tua sapia wine a na zui tete. Lauhuai peuhmah e maw mi pen. Tua hin na sungah Pasian Kha Siangtho tawh na kidim vun ci. Halleluiah. Tuni maw, na khamthei zute, wine te na phiat kei leh thu na ngetnget hang vun Pasian in thupha hong pia thei lo ding hi. Inn sungah salan la sa ni ei. Halleluiah. Hymn la sa ni ei. Halleluiah. Pasian la sa ni ei. Halleluiah. Wine te, palente na nei leh maw, na keh a pai beh hi lo. Tam kham ding maw. Tan kham ding. Sat tan ding. Sat kham ding. Sat kham ding. Tua bang pai lecin maw, den cianga, aw, tua tengah tawm khat ca lai in ci po. Nomah le nomah na kiseh vun ci ven maw. Na kiseh lo a maw, Adam zong, Satan in Eva zong a kam sungah ang pia hi lopi, amah le amah khensatna tawh ne hi ven. Tu hih zu zong maw, dawi in ang pia hi lopi, nangmah le nangmah na khensat a sum tawh na lei lai hi ven maw, na dawn lai hi ven maw. Tuate pen Khazih Pasian a na up leh Jesu humpa le gumpa a vantungmi hi ta ngei na cih leh tua khamthei guihthei pen nang tawh kisai nawn lo hi. Halleluiah. Bang hanga ken tam hih gen nom zong thei kei ngei. Pasian ang lah bangbang a gen hi ngei. Amen. Ka paipaina a subject kikhel. Pasian in kisap bangin ang gensak hi. A hum bih beh maw, ha, no pen maw, thumang peuhmah ang ci leng bel, ha, na lungkim mahmah ding. Kisai lo, Pasian lungkim ding thupi. Amen. Pasian lungkim ding gen ni maw. Halleluiah. Tua hangin kha tawh na dim vun ci maw. Kha tawh na dim vun. ယမူစေတတ်သော စပျစ်ဝိုင်ကို ရှောင်ပါ ci. Sapia ye ngen tang hi kei e, Johnnie Walker te zong pai e. Tua ciangah Black Label kicite zong pai e maw. Sapia wine pen a niam pen maw. Sapia wine ga ne a theh a lo ma tau ya ci. Lai Siangtho in gen ta hi ciangah, Pasian kammal hi ciangah na ngai vo. Halleluiah. Hunte bei kuan ta e. I tate, new generation te in Pasian phat ziahziah dingin innkuan sungah Pasian kiphat ziahziah ta hen. Halleluiah. Pasian maipha kisui ta hen. Halleluiah. Pasian maipha ngah ZACC pawlpi hi ta hen. Halleluiah. A lutang hi Jesu a lamsangte hi ta uh hen. Halleluiah. Pasian in a za a ngai teng khempeuh thupha hong pia ta uh hen o le. God bless you all. Ok, na ding suak unla i hun cing tai teh maw. Thungetna ken hong nei ni na, tua khit ciangin hun zawhna hi ding a. Siamahte kalsuanna pai suk pai tona ah, den ciangin a pia nuamte na hiah, Pa Thang in a den ciang hiah sumpi dom, hiah koih lel in cin hiah, ei hanciam theih bangbang in a pia ni cih zong gen nuam hang e maw. Khai le thungetna nei ni na, thupha piakna tawh tuni hun khempeuh zawh bawl ni maw. Halleluiah, Topa nuam ung e, lungdam ung e, nangmah biakpiaknate ka kipatna uh panin ah a tawp dong nong kalsuanpih a ka nuam uh hi. A diakdiakin tuni in, aw Pasian, nangmah innkuan mi a hi thak na tate 19, aw a thakin ah thupha hong pia inla Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat ta in. Tua mah bangin tuni a biakpiakna hong lui na tate khempeuh in zong Pasian nangmah aw za ngiat in, nangmah deih bangin gamta a Kha Siangtho lamlahna tawh, Kha Siangtho huhpa, aw Kha Siangtho huhna tawh, Topa ka sep zawh loh ding uh, ko Topa kote le kote ka kimakaih zawh lohna khempeuh Kha Siangtho makaihna tawh a zo le a gualzo penpen, a gualzote, aw Pasian ta ci-in mite in muh in, Pasian nangmah muhna ah zong nangmah itna tapa ka hihnate uh kilangin, nangmah itna tanu ka hihnate uh kilangin, na min a thangsak na tate mimal kim ka hih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna thupha, eite mawhna khialhna panin ah hong tan Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim eite hong ompih in, lam hong lakin, tha hong guanin, Pasian deihna bang i kalsuan theih nadingin ompih tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni a biakpiakna a pia note khempeuh tungah tu le a tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang leh khut beng ziahziah ni leh.